Nyang ureueng inong yo, talo ngon ureueng inong mentang-mentang ureueng inong P3K. Ya. Na 3 juta. Di ureueng inong pih meunan. Na barô lewat P3K, lewat PNS, lewat P3K, keuluwa tu karaya tu wan ampu api. Pat teutap lakoe na, nyan lakoe nyan syeuruga ni. Meunyoe geukheun lakoe hana syeuruga. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kaum muslimin, kaum muslimat, pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, agar hati geutanyoe tenang, agar jiwa geutanyoe tenang, maka di awal daripada perjumpaan geutanyoe, mari sama-sama geutanyoe panjatkan puja dan syukur kepada Allah. Ureuëng nyang paleng bahagia konlah ureuëng kaya. Ureuëng nyang paleng bahagia konlah ureuëng nyang na jabatan. Ureuëng nyang paleng bahagia konlah ureuëng carông. Ureuëng nyang paleng bahagia konlah ureuëng tampan cantik jelita. Tapi ureuëng nyang paleng bahagia di hadapan Allah, orang-orang yang mampu bersyukur atas segala nikmat yang Allah berikan kepada ureuëng nyan. Kaya meunyoe hana syukur, tampan meunyoe hana syukur, na jabatan meunyoe hana syukur, maka ureuëng nyan akan sabe-sabe geulisah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandai jih geubi keukayaan, geubi keubahagiaan keupada ureuëng kaya, maka sunggoh hana adé keupada ureuëng gasien. Seandai jih geubi keubahagiaan keupada ureuëng nyang na pangkat dan jabatan, maka sunggoh hana adé keupada rakyat jeulata. Seandai jih geubi bahagia keupada ureuëng-ureuëng nyang carông, sunggoh hana adé keupada ureuëng-ureuëng gasien, ureuëng-ureuëng bangai. Seandai jih geubi bahagia keupada ureuëng tampan, ureuëng cantik jelita, maka sunggoh hana adé keupada ureuëng-ureuëng nyang kureueng gét daripada wajah. Maka Allah neubi bahagia keupada ureuëng-ureuëng nyang tem bersyukur. Maka di awal perjumpaan geutanyoe, mari sama-sama geutanyoe ucapkan kalimah Alhamdulillahi Rabbil. Seulaweuet dan saleuem semoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe, hantom rumpok tanyoe ngon Nabi, hantom takalon wajah Nabi, hantom tadeungoe su Nabi, tapi geutanyoe sampoe uroe nyoe mantong tatem peurayeuk uroe lahé Nabi, mantong tatem meukhanduri keupada Maulud Nabi, mantong tatem deungoe dakwah keupada Nabi. Itu menandakan, membuktikan rasa cinta dan jiwa geutanyoe dipenuhi dengan keimanan kepada Rasulullah dan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka doa geutanyoe, "Ya Allah, singoh uroe akhirat, uroe nyang hana pertolongan, uroe nyang hana soe tulông kamoe, ya Allah, neubi, ya Allah, Nabi Droeneuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam beuneubri syafaat kepada geutanyoe bersama. Amin, ya Allah, ya Rabbal." Meunan cit kepada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Takzim, penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik Gampông Peuto dan seluruh perangkat gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, gurée-gurée, abi, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet nyang na di gampông nyang meutuwah nyoe. Takzim penghormatan lôn tuan cit kepada perangkat gampông dan ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe nyang na di gampông siblah, yaitu Keumuneng Hulu. Takzim penghormatan lôn tuan yang sangat istimewa kepada Ketua Pemuda Gampông Peuto dan seluruh unsur kepemudaan dan kepemudian. Takzim istimewa kepada aneuk yatim, aneuk piatu dan aneuk yatim piatu. Takzim penghormatan lôn tuan kepada seluruh panitia yang ka bersusah payah untuk terwujud acara lagée nyoe rupa, serta seluruh hadirin dan hadirat yang hana mungkin tersebutkan satu persatu. Insya Allah, geutanyoe ban bandum mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Taala, dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyoe ci deungoe padum-padum boh perkara ini. Aneuk miet, coba duduk yang rapi. Ini ada duit 40.000 di tempat saya. Nanti akan Ustaz cari dua orang yang paling duduk rapi, tak bicara-bicara. Nanti kita kasih duit. Hana cara lain. Nyang kini cara tu. Ini ada duit. Ini ada 40. Abu, nanti siapkan 10.000 lagi, 50.000. Anak cewek, coba anak cowok geser sikit. Ya, anak cewek boleh. Anak cewek yang duduk samping. Nanti dua orang kita panggil. Satu cewek, satu cowok. Man pakon Teungku neupeugah haba bahasa Indonesia ngon aneuk miet nyoe? Karena dari bunoe lôn deungoe aneuk miet nyoe peugah haba bahasa Indonesia ngon dum. Nah, iya dah hanjeuet lé bahasa Aceh banyak. Anak-anak cewek langsung duduk. Yang di jalan, yang dengan mamak-mamaknya di sana di luar belakang-belakang nggak kita panggil. Kita khususkan yang kita panggil yang di depan-depan saja, ya ikeue-ikeue nyoe. Ha, ci deungoe beugöt. Peugah-peugah haba lé. Sigoe mantong iteubiet dari arena nyoe, maka batal hadiah. Nyang teubiet, nyang jak óh laén, teumasok nyang tu'it, nyan hanjeuet. Ha, jadi payah ikat sampai selesai acara. Yang kedua, ulôn tuan biasa lôn peugah bék main HP. Nyoe malam nyoe pasti hana main HP, dikarenakan hana sinyal. Ha, tapi meunyoe na sinyal, sehek teumpat ureuëng. Teungku geukalon, HP geuteumé baru. Maka uroe nyoe lakée meu'ah. Jameun, Bang Son, neupeurayeuk bacut, Bang. Bacut neupeurayeuk. Bék lé, ayah nyan ka rayeuk tulông keunan. Oh, ka. Oh, hana payah peurayeuk lé. Sabab meunoe, Mak. Nyoe malam nyoe paih 8.55 malam lôn jak dakwah. 8.55 malam nyang ka lheueh talewati. Jadi, insya Allah, Jadi, insya Allah, sekitar sibuleuen seungoh teuk, buleuen 11 full, buleuen 12 sampai pertengahan tanggal 20, nyoe mantong na sekitar peuet malam teuk untuk peuhabéh buleuen nyoe. Jadi, tiep malam neujak hana pre-pre teungku, nyoe. Man kiban umi rumoh, urusan lôn kon urusan droeneuh. Nyang penting nyan lôn nyang jak ilée. Bék na tanyong umi lôn deh. Neupiké keu abi droe mantong deh. Mak ayah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, ilôn sebenarnya jalan nyoe hana asing, jalan nyang meutuwah nyoe. Sebab ka dua goe keudeh trok u Keumuneng Hulu. Ha, tapi tetap tuwoe teuh. Karena hana kayém-kayém tajak. Tapi doa ulôn tuan, karena nyoe ulôn tuan deungoe abi di Keumuneng Hulu kureueng sehat beserta umi. Maka mak, untuk kemuliaan geutanyoe, tameudoa bak Allah. Abi nyang na di Keumuneng Hulu, karena gobnyan sahabat ulôn tuan. Meunyoe kheun ureuëng nyoe Teungku, gobnyan fan keu ulôn tuan, galak that keu ulôn tuan. Maka tameudoa bak Allah, abi ngon umi beubagah-bagah sehat untuk ék geupeurunoe aneuk-aneuk geutanyoe bersama. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyoe lôn kalon meunoe, memang Pak Geuchik dubnoe ureuëng gampông. Memang hana ramé memang. Memang dum noe sagai. Atau beu jak dakwah, kiban cara. Nyoe kabeh trok. Maka tanyoe bersyukur, neukalon. Di teungoh-teungoh sibuk, neubi di Allah tatem duek malam nyoe 2 jeuem mantong. Tanyoe mak meunoe mak, ayah. Meunyoe seandai jih tapeugah tanyoe teungku, hebat that ibadah nyoe hana hebat. Ibadah tanyoe hana hebat. Tanyoe singoh tamong syurga nyoe ngon rahmat Allah, kon ngon ibadah tanyoe. Meunyoe tacék-cék nyoe, ibadah tanyoe meumupat. Meunyoe tapeugah seumayang nyoe, bèk ilèe seumayang kadang-kadang lakèe meu'ah, tueng seumayang hana beutôi. Bèk ilèe tapeugah tueng seumayang, meumanoe junub hana beutôi. Meunyoe tapeugah teungku seudeukah, kadang-kadang bak até ria sombong sabe-sabe. Kon ngon nyan tamong syurga. Tamong syurga geutanyoe mak ngon ayah ngon rahmat Allah. Singoh adak kureueng-kureueng daripada ibadah geutanyoe. Meunyoe Allah ka seunang, ka galak, ka sayang keupada geutanyoe, maka ngon nyan tamong syurga. Maka geutanyoe lam udép nyoe, beutamita sabe-sabe rahmat Allah. Nyoe lôn peugah saboh ceurita mak, sigohlom panyang-panyang lebar tapeugah. Ngieng keunoe. Adék, asai peugah haba, bateue aju. Teutap iem. Nyan teuk nyang lôn peugah nyoe lôn tanyong lom. Meunyoe han jeuet, teureucit, tak usah ureueng laén. Nyan jeulaih. Ilôn ka 40 ribèe péng, 50 ribèe meunan-meunan mantong. Ya, hana nyang pri lam donya nyoe. Tatok nyan 2 ribèe jinoe. Parkir 2 ribèe. Pulai ka duek mantong 50, 60. Ka. Ingat keunoe. Mak, na sidroe ureueng soleh geuibadah keu Allah Subhanahu wa Taala. Geuibadah, geuibadah, geuibadah sabe-sabe bak Allah. Karena hai ilèe kalon keadaan donya nyang peunoh dengan kemaksiatan, geuék bak saboh bukét, geuék bak saboh teumpat nyang manyang. Geukheun bak Allah, "Ya Allah, lôn ya Allah, lôn tarkut dunia ya Allah. Lôn nak zuhud ya Allah. Lôn tinggaikan dunia nyang fana nyoe ya Allah. Hai lôn kalon lé dunia nyang peunoh dengan kemaksiatan nyoe ya Allah. Tapi nyoe ya Allah, lôn ka lôn duek di ateueh glé Tuhan nyoe ya Allah, hanya saboh tujuan lôn ya Allah. Lôn nak ibadah keu Droen ya Allah. Tapi ya Allah, lôn na lhèe boh permintaan mantong bak Droen. Nyang pertama ya Allah, neubi ya Allah, nyang sampéng lôn duek nyoe, bak geulima nyoe, beu muboh sabe-sabe boh geulima siuroe saboh mantong. Sebagai rasa untuk mengenyangkan pruet ulôn tuan. Nyang keudua ya Allah, di sampéng bak geulima nyoe ya Allah, na saboh aliran ie ya Allah, neubi ie nyan ya Allah, bèk tho-tho ya Allah. Lôn meusuci, lôn manoe, keubutuhan lôn jieb ie ya Allah, na daripada sungai nyang ubit nyan ya Allah. Nyang keulhèe ya Allah, neubi singoh ya Allah, apabila lôn maté ya Allah, neupeutreun siat jeunazah lôn keudéh u gampông, nak jeuet geufardu kifayahkan di ureueng nyoe daripada jeunazah lôn sampai geutanom di ureueng nyoe." Maka hari berjalan, ureueng nyan ibadah sabe-sabe. Saboh uroe meuninggai lah ureueng soleh nyan. Watèe meuninggai ureueng soleh nyan mak ngon ayah, geucok deungon kuasa Allah geupeupo jeunazah ureueng nyan keudéh u gampông. Maka ureueng nyan geupeufardu kifayah di ureueng gampông, teumasok geuseumanoe, teumasok geupeukafan, geupeuseumayang, geupeutalkin, teumasok keumudian geukubu lam kubu. Uroe akhirat, geukheun di Allah, "Wahai ureueng saleh, wahai hamba Lôn nyang saleh, deungon rahmat Lôn tamong gata lam syeuruga. Deungon rahmat Lôn," peugah di Allah, "tamong gata lam syeuruga." Watèe geulewati para malaikat bak pintoe syeuruga nyoe, geutanyong di malaikat, "Wahai ureueng saleh, wahai ureueng tuha, pakon gata bagaih that tamong syeuruga walaupun tanpa hisab?" Neukheun di ureueng tuha nyan, "Lôn tamong syeuruga karena meuploh-ploh thon kuibadah keupada Allah, sampai kutinggalkan daripada gampông lôn, kuibadah sabe-sabe bak Allah." Geudeungoe di Allah. Watèe geudeungoe di Allah geutanyong, "Ci ka ulang sigoe teuk, ngon peue kah tamong syeuruga?" "Ngon ibadah lôn, ya Allah." "Wahai malaikat, aci cok peusapat ibadah-ibadah ureueng tuha nyoe meunandum dan cok saboh daripada nikmat mata nyang ulôn tuan bi keupadanya." Geupeusapat teuk nikmat-nikmat, geupeusapat teuk ibadah-ibadah ureueng nyan mak meutuwah, ayah bahagia, geucok nikmat mata saboh, geupeuduek bak timang nyang saboh teuk, maka hana mupat pih ibadah-ibadah ureueng tuha nyan. Wahai ureueng tuha, lakèe meu'ah, kon ngon ibadah gata tamong syeuruga, jiôh that dibanding ngon rahmat dan kasih sayang lôn keupada gata, maka gata tamong lam neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Mak ngon ayah sekalian nyang geupeumulia di Allah, hana hebat ibadah tanyoe, hana hebat seudeukah geutanyoe, hana hebat umrah haji geutanyoe. Nyang hebat adalah rahmat Allah nyang Allah peutreun keupada geutanyoe. Maka siapa tahu, bismillah, deungon beureukat taduek malam nyoe, tanyoe tamong syeuruga. Amin. Maka tanyoe lam udeb-udeb nyoe mak ngon ayah beuseunang Allah keu geutanyoe. Teungku, kiban cara takalon Allah hana seunang keu geutanyoe? Meunyoe hamba Allah benci geutanyoe, maka Allah benci geutanyoe. Meunyoe tanyoe gadoh mak, nyoe lakèe meu'ah, nyoe lôn peugah beu. Itanyoe kon peureulèe maté husnul khatimah, bèk ilèe. Itanyoe mak nyang duek ikeue keudè gob. Nyoe panitia lôn peugah, singoh-singoh panitia, watée peugah acara dakwah, lampu beutrang. Nyoe dua boh lampu hana trang. Ilôn watée ék Pak Geuchik bunoe hana deuh, padahai Pak Geuchik ubé raya, tapi hana deuh. Hana deuh Pak Geuchik. Lakée meu'ah Pak Geuchik. Watée ék protokol, protokol cukup ganteng, hana deuh. Na deuh wajah lôn? Kureueng-kureueng bacut kan? Padahai cukup tari. Bunoe sengaja lôn akoh ôk lôn jak keunoe Peuto nyoe nak tari lôn. Watée lôn kalon lagée nyoe lampu, keucewa lôn mak. Gadôh tari lôn. Maka jih lôn nak peugah meunoe, pakon teungku teupeugah-peugah droe tari sabe-sabe. Lôn nak peugah bak droe teungku nyoe beutari. Meunyoe teungku hana tari, tanyoe hana seumangat. Nyoe bang geujak teungku geuceuramah, teungku geuduek, em, em, em. Geukeuneuk ureueng likot awak, deuke, deuke, deuke. Nyoe malam nyoe na nilai plus bacut teungku. Geukheun di ureueng bak ujong, nyan sabe-sabe keudroe-droe, Kak Ani ngon Kak Nah peugah bak dua geuh. Geukheun di Kak Ani, "Hai, ka tari teungku nyan." Ha, meunyoe ureueng agam nyan teungku-teungku tari cit beungèh, geupike saingan. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Baik lé. Itanyoe kon peureulèe watèe maté husnul khatimah na hawa na. Maté tanyoe ngon kalimah thaibah na hawa na. Maté tanyoe ngon kalimah-kalimah keubaikan, maté tanyoe tateumé ucapkan kalimah la ilaha illallah na hawa na. Sang meunyoe nyan tatanyong bak pancuri hawa na. Pancuri mak hawa maté ngon kalimah la ilaha illallah. Peurampok teungku hawa maté ngon kalimah la ilaha illallah. Lakèe meu'ah, u meulasah meusigoe hantom ijak, u meuseujid hantom deuh. Adak deuh sigoe jih u meuseujid teutap gadôh silop gob. Tapi teungku teutap ijih hawa maté ngon kalimah la ilaha, mak, neukalon. Nyoe sigohlom tapeugah keu Nabi. Nyoe dua sesi tapeugah. Tapeugah ileumèe bèk. Adak kureueng-kureueng takhém hana peue bak ileumèe nyoe. Nyang peurtama neukalon keunoe meunyoe peureulèe maté husnul khatimah. Maté peureulèe beugöt. Karena meunyoe hana tapeubuet limong boh peukara nyoe mak ngon ayah, disinyalir, dikhawatirkan maté tanyoe lam keuadaan hana göt. Nyang peurtama, meunyoe peureulèe maté beugöt, meunyoe peureulèe udép beugöt, taudép lam rahmat Allah. Nyang peurtama mak, nyang bèk tacoba-coba, itanyoe berbicara ketika azan berkumandang. Ureueng nyang galak peugah haba ketika azan berkumandang, dikhawatirkan matinya dalam keadaan su'ul khatimah. Peulom tapeugah-peugah haba nyang hana göt. Neudeungoe mak ngon ayah, tapeugah-peugah haba teungoh azan hana göt, peulom hana tadeungoe su azan. Itanyoe uroe nyoe ka mangat-mangat, asai azan, piôh, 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 piôh siat. Meuseu na peugöt pesta empat ikeue rumoh, empat meulasah, teungoh guduk-guduk musik mak. Teungoh guduk-guduk musik. Geubang di teungku imum, di teungku bileue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun di peurumoh bawah son, ka peulén siat. Azan. Nyang keu nyan tingkat-tingkat. Yue peulén siat. Óh lheueh nyan, habéh azan, habéh qomat, takat lom. Nyan disinyalir ureueng-ureueng model-model lagèe nyan mati lam keadaan su'ul khatimah. Saboh, panyang-panyang that. Nyang keudua, nyang dikhawatirkan mati su'ul khatimah adalah ureueng-ureueng nyang meringan-ringankan solat. Leuhô poh 1, poh 4 seumayang. Asa poh 4, teungoh 6 seumayang. Mugreb poh 7, teungoh 8 seumayang. Isya poh teungoh 8, poh 1 seumayang. Tanpa ada masalah apapun. Nyan teumasok meringan-ringankan solat. Teumasok bak babah ureueng nyan, ateuek mantong. Di ateuek mantong. Tanggong that tapeubuet-buet nyoe. Tanggong that nyoe. Tanggong that tamagun nyoe. Tanggong that taikat pageue nyoe. Disinyalir matinya su'ul khatimah. Meringankan solat, su'ul khatimah. Peulom hana seumayang, hanco ju. Nyan lakèe meu'ah abang-abang. Nyoe mulod nyoe tapeugöt nak na seumayang. Ilôn kadang-kadang hireuen ureueng hana seumayang. Ék geupike. Nyan kalon. Geujak u meulasah sithon dua goe. Meubalek ija krông. Geusok gajah duduk, duduk i ateueh. Gajah-gajah ka duek ateueh. Dua goe meulasah tajak. Nyoe aneuk-aneuk muda ayok lah. Na nyang peugah teungku ilôn seumayang watèe tuha mantong. Meunyoe tuha, meunyoe hana tuha. Nyang paléh lom tuha hana seumayang, nyang paléh lah tahu. Ka tuha, ka utok yok-yok, hana seumayang. Nyang gawat pajan seumayang, watèe ka sakét, wah keunong stroke, baru trok u meulasah. Ya, aneuk-aneuk miet kadang-kadang nyan. Trok liwet-liwet, baru jak u meulasah. Nyang mantong-mantong raya boh sapa, jak u meulasah. Nyang raya-raya boh fa, jak u meulasah. Adik, ada mengaji? Na seumayang? Na kajak meulasah lé seumayang? Na ramé ureueng jak meulasah? Ureueng tuha na ramé? Beujujur kah peugah haba, beugöt peugah haba, beujujur peugah haba. Na ramé ureueng tuha? Soe ramé ureuëng tuha ngon aneuk muda? Cit hana ramé, aku teupeu, udah nyan cit keumangan. Cit hana ureuëng. Nyoe meunyoe nyang duek-duek ateueh peue yub meulasah nyan, meunyoe geutem jak nyan mantong gasien. Nyoe cit hana. Nyoe beler lom na, Bu. Oh, lakée meu'ah. Nyan kalon mak. Kadang-kadang ureuëng-ureuëng gampông nyoe leubeh beradab daripada ureuëng-ureuëng kota. Nyoe ureuëng gampông mak ijo dah. Nyoe ureuëng kota, igreng-greng ateueh. Hang, hang. Ikeu dia cakang. Nyan beres. Ha. Nyan nyang ya geujok sampai u Keunong Hulu deh. Ha, leupah jih ka habéh minyeuk. Ka, alhamdulillah. Ka, mak ngieng keunoe. Kan nyak ureuëng jih Honda nampu dia ni. Lagi ureuëng hantom sapu habéh. Ureuëng jih Honda ka kalon. Kalon keunoe nyang ganteng. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Hai, jangan meringan-ringankan solat. Nyang keulhèe mak. Toh ureuëng dikhawatirkan daripada mati su'ul khatimah. Nyang keulhèe adalah ureuëng-ureuëng nyang keunong mabök, narkoba, ganja, sabu-sabu, dan lain-lain sebagainya. Nyoe gampông nyoe bak keuneuk piléh geuchik. Lôn peuingat bak geuchik-geuchik teupiléh. Gampông nyoe lam deungoe nyoe informasi nam boh calon. Binoe gampông. Hawa dah, ha? Nyoe nyoe. Nam boh calon sagai. Sagai, nam boh. Meunyoe gampông gob saboh calon, di gampông nyoe nam boh calon. Lôn tanyong bak teungku geuchik nyang awai. Padum droe ureuëng gampông nyang piléh 300 droe sagai. Oh, ka jeuet mita ureuëng 50 droe sapo ju. Leubeh sidroe ureuëng ka meunang. Nyoe calon-calon geuchik nyang hadir inoe deungoe meunandum nyoe. Tameulakée beumeunang meunandum. Nyan harapan lôn. Karena ilôn hana memihak keunoe keudeh. Tameulakée nyang meunandum beumeunang, tapi pasti na meunang. Ka lheueh meutuléh bak Lauh Mahfuz soe nyang meunang. Eunteuk mak neupike keu geuchik nyang tem bela gampông, nyang tem peujiôh gampông daripada narkoba. Lakée meu'ah, gampông nyoe ureuëng hana seumayang mantong gét. Gampông nyoe ureuëng meulhö-meulhö mantong gét. Tapi meunyoe gampông ka keunong narkoba, meunyoe gampông ka na sabe-sabe, meunyoe gampông ka udeb ganja, meunyoe gampông ka udeb daripada perjudian atau lain-lain sebagainya, maka itu awal daripada mula kehancuran gampông. Karena dari sabe-sabe, dari mabök, meunandum akan terjadi. Ureuëng hana meuzina meunyoe hana mabök. Ureuëng hana akan icu-meucu daripada mabök. Kiban tateupeue gampông nyoe ka lheueh ureuëng meukat sabe-sabe, ka lheueh ureuëng keunong sabe-sabe, cukup mudah. Kompor gah gadôh. Gah gadôh. Ureuëng peubloe gah gadôh. Meunandum gadôh. Nyan arti jih gampông ka salah. Tapeuduek silop ikeue rumoh gadôh. Tapeuduek nyoe, mak, i rumoh meunyoe ka na gadôh-gadôh barang, neuteupeue lah, meunyoe na aneuëk ni rumoh, na kayém gadôh-gadôh barang ubit-ubit, nyan ka na pancuri rumoh dikarenakan ka na meuhisap sabu-sabu. Nyoe tameulakée gampông nyoe beujiôh daripada sabe-sabe. Amin. Geuchik-geuchik nyang keunong sabe, bék piléh. Kecuali geuchik nyang galak pajoh sabe asam boh limeng, nyan hana masalah. Nyang bék sabe-sabe jih lôn peugah. Mak, nyang keulhèe, nyang mabök, aneuëk-aneuëk muda, lakée meu'ah. Peujiôh daripada mabök. Hana arti nyoe. Bék ilée mabök lôn peugah, rukok peujiôh. Nyoe aneuëk-aneuëk muda malam nyoe, meunyoe na inoe nyang peubloe-bloe narkoba, meunyoe na inoe nyang meukat-meukat narkoba, piôh adoe, piôh. Keupeue ka meukat narkoba lakée meu'ah, singoh ma keumaté, hana jeuet kawoe bak ma keumaté pakon mita-mita polisi. Peurumoh teusakét meulahirkan, hana jeuet tawoe. Itanyoe leubeh gét péng dua neuk mantong. Lagée lôn, hana le-le péng, seumalam 5 juta lagée, tapi jeuet tawoe rumoh ku. Nyoe keupeue péng meumiliar-miliar péng lakée meu'ah rumoh hana jeuet tawoe. Dan woe yo-yo di rumoh. Na idroe polisi pun hana, na ijih polisi pun hana. Peujiôh daripada nyan. Meunyoe ka na i gampông model-model nyan, ureuëng inong siap bergerak. Oke, ureuëng inong? Mak, bék peugah-peugah, Teungku bak rumoh jih nyang ipiep sabe-sabe kamoe teupeue. Hana peue Teungku bak sagoe jih nyang bék trok keunoe. Ingat, biasanya sabu-sabu itu, kejelekan itu akan menular. Beu-beu akan menguasai semua gampông. Nyoe geuchik nyang teupiléh, soe mantong nyang pike. Nyang keulimong, nyang keupeuet. Yo, yo, mantong. Keupeue mak di geutanyoe nak bék maté su'ul khatimah? Nyang keupeuet, bék jeuet keu aneuëk durhaka keupada dua ureuëng chik. Aneuëk durhaka bisa-bisa mati su'ul khatimah dan dipastikan jangankan syurga, harum syurga tidak akan pernah dia dapatkan. Nyang watée lôn peugah nyan kon keu adik-adik mantong. Bék na tapeugah nyan keu adik aneuëk miet, keu adik bék durhaka. Adak droe na ma neuh cit. Ideh na ayah neuh cit. Nyoe biasa jih durhaka bak ureuëng chik watée karab rayeuk. Oke mah. Ureuëng agam, itanyoe ureuëng agam nyoe, walaupun ka lheueh tameukawen, teutap takzim phon keu mak keu ayah. Kon keu inong. Deungoe beugöt. Nyang agam, deungoe keunoe. Barô meurumpok peurumoh bacut keu mak hana yum lé, keu ayah hana yum lé, keu peurumoh meunandum. Itanyoe hana geuyue takzim keu peurumoh teuh, nyang geuyue takzim keu ureuëng chik inong teuh, keu ureuëng chik agam. Nyang meunyoe mantong na sifeuet Tajak jok péng 200 ribèe payah lakèe idin bak inong. Tajak peugah bak inong, "Dek, boleh abang kasih duit untuk mama abang?" Akak tiga. Nyan ureueng inong deungö keunoe beugöt. Di ureueng inong nyang neutham-tham lakoe neuh keupada lakoe nyang berbuat baik keupada ureueng syik, teumasok ureueng inong durhaka. Bah meunan lagèe nyoe. Man keu kamoe teungku, idroeneuh lakoe neuh taat keu ureueng syik, teungoh aneuk agam droeneuh taat keu droeneuh. Peuleuheue na. Bah meunan keudeh. Pulom na geujak mai. Model-model nyan. "Assalamualaikum, Neuk." "Waalaikumsalam." Buka pintoe buet aneuk, aneuk agam. "Neuk, hana kawoe rumoh kah, Neuk?" "Kan hana, Mak, sibuk that leubeh nyoe." "Lôn keuneuk peugah sipeue-peue bak kah jeuet." "Jeuet neupeugah peue, Mak?" "Hai Neuk, kabi mutang péng siat 200 ribèe. Meubreuh hana lé rumoh. Kabi siat 200 ribèe." Ikheun di lakoe, di aneuk agam, "Siat Mak beuh. Lôn tanyong bak peurumoh lôn jeuet peue han." Watèe neuk tamong geuhôi buet mak, "Keunoe kajak aneuk siat. Bèk katanyong keudeh. Bèk sampai kadang-kadang péng 200 ribèe nyoe karu kah ngon inong. Kuat woe mantong itu. Bèk kabi keudeh." Oke, maaf. Ya, hai. Padum-padum boh ie nyang hai tabalah bak ureueng syik. He, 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 duduk. Ilôn meunyo ngon miet kude aju. Nyang bèk ayah jih tayue. Ni. Ka peue kadang laén na? Gede yu. Meuyue ita. Iye lah dia. Mak, padum-padum boh ie nyang hana tabalah bak ureueng syik. Nyang pertama, ie keutuban. Nyan hana soe balah. Nyang keudua, ie susu. Nyang keulhèe, ie reuôh. Nyang keupeuet, ie mata ureueng syik. Nyan hana tabalah. Maka di ureueng agam hon, meunyoe na inong-inong droeneuh nyang tham-tham droeneuh duek jok sipeue-peue keu ureueng syik droeneuh, neukaji balek ngon ureueng inong nyan. Jeuet tacre teungku, meunyoe lôn jeuet kucre. Meunyoe nyang model-model inong, ibatasi tanyoe ngon ureueng syik, pakon? Ureueng inong mak teuh nyang lahé daripada geutanyoe. Nyan nyang keupeuet. Maka lôn peugah tanyoe ngon ureueng syik bèk durhaka. Jok péng-péng keu ureueng syik. Perhatian kepada ureueng syik. Nyang keupeuet. Nyang keulima, nyang terakhir, ureueng-ureueng yang dikhawatirkan matinya su'ul khatimah, ureueng-ureueng yang selalu menyakiti hati orang lain, tidak bisa memasukkan kebahagiaan ke dalam dada-dada orang lain. Maka tanyoe mak beugöt-göt akai. Hana peureulèe tapeusakét até gob, hana peureulèe takheun keu gob, hana peureulèe tapeugah-peugah meunoe keu gob, apalagi gara-gara tapeugah haba tanyoe anco gob. Nyoe teuk watèe piléh geusyik nyoe. Hana payah peugah-peugah brok si A, brok si J, brok si A, brok si J. Piléh aju, soe nyang galak piléh. Hai mak, singoh nyang jok-jok péng, neucok aju. Oh man, teungku ka lheueh kucok, teungku, deh, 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 deh. Jeuet cok teungku, jeuet. Tapi ingat, nyang ka neucok péng nyan, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nyang sogok, nyang keunong sogok, mandum lam apui neuraka nyan. Oh man, teungku ka abéh kupajoh siban jarang. Oh, meunyoe urusan droe keuh, kau pikir lebih dua nyan. Maka mak meunyoe jeuet bèk neucok. Meunyoe ka geujok péng, neupeugah, "Lôn lakèe meu'ah." Mak, neupiléh ureueng-ureueng nyang pike keu agama, neupiléh dan bèk peubrok-brok gob. Meunyoe na calon-calon geusyik nyang gadôh peubrok-brok gob, bèk neupiléh. Pakon? Ureueng peubrok gob, gobnyan nyang paleng brok. Nyang ka balek-balek pikeran droe bacut. Upak mi keudeh beutôi keu peugah deungon nyan. Gobnyan na brok-brok gob. Lôn-lôn roh brok-brok gob gara-gara gobnyan. Peuleuheut. Nyan nyang peureulèe keuneuk peugah. Mak ayah sekalian nyang geupeumulia di Allah, maka tameudoa bak Allah, tanyoe beumeuninggai husnul, Teungku, kiban cara meuninggai nyang gèt bacut Teungku, beuna sakét lah. Jinoe cukup ngeri meuninggai-meuninggai. Tiba-tiba ka meuninggai. Maka aneuk-aneuk muda lakèe meu'ah ka seumayang. Tiba-tiba ka deungoe mupum ka meuninggai. Hana meusakét-sakét pih, tiba-tiba ka deungoe ka meuninggai. Kiban cara? Meunyoe peureulèe meuninggai beugèt Teungku, beuna sakét. Padum trép beusakét Teungku? Bèk trép-trép that. 2 buleuen ka jeuet. Bèk sampai awai jaga ureueng sakét daripada ureueng sakét nyan. Awai meuninggai ureueng nyang jaga ureueng sakét daripada ureueng sakét nyan. Pakon dia beusakét nyoe? Neukalon mak ngon ayah. Ternyata watèe tanyoe sakét keuneuk meuninggai nyoe, watèe tanyoe sakét nyoe, lhèe boh peukara geutarek di Allah. Neukalon ureueng sakét. Nyang peurtama geutarek nafsu makan ureueng sakét. Bôk neupajoh nyoe. Nyoe keu jagong ék nyoe. Ilakoe tanyoe cit model meunan. Asai ka tanyoe sakét, dumpeue keu peutaba. Dek, kubloe saté bak Cek Li jeuet. Hai dek, kuak tak u muda jeuet. Nyan meunyoe teungoh sehat, talakèe maté nyang geubi. Abang, neubloe saté lah, saté sabe-sabe ka kolesterol hana mampu, ka kayém keudeh. Bang, neubloe mie udeueng, Bang. Alah, aku bloe mie udeueng. Tapi meunyoe sakét, teutap geujok. Ureueng sakét nafsu makan. Maka tanyoe tajak bak ureueng sakét hana payah tabloe makanan. Cit hana geupajoh, nyang pajoh soe, nyang jaga, nyang keunyan nyang mewah. Ureueng sakét bèk lé tapeugah makanan, ié hai geujép lé, geuipuh hai tamong rot nong. Maka di ureueng jaga ureueng sakét, asai ka trok makanan, mata, bereh, bereh, bereh. Sati. Itanyoe tajak bak ureueng sakét, bèk taba makanan, neukalon. Nyoe adab jak bak ureueng sakét, bèk tapeugah, tapeugah keu Nabi. Hana peue, gak jo ju. Gèt, gèt, gèt. Ha, ni. Hana dia. Jak dia kata, tu dia ka meuninggai. Tajak bak ureueng sakét. Neu adab jak bak ureueng sakét. Nyang peurtama, mak ngon ayah bèk taba makanan. Peue cit taba, tayue meudoa bak ureueng sakét. Kadang-kadang ureueng beungèh ku. Mana peugah, "Kak, sakét nyoe. Ah, ka meudoa siat keu lôn." Geukheun kak nyan, "Kèe sakét, peue kèe meudoa keu kah lé." Padahai mak ureueng sakét teungoh mustajabah doa. Nyang geuteurimong doa nyan ureueng sakét, ureueng sehat hana geuteurimong doa. Nyang keudua. Nyang keudua, mak, tajak ureueng sakét bèk taba makanan. Peue cit taba? Keubaikan-keubaikan taba. Meunyoe jeuet, watèe tajak bak ureueng sakét, bèk tapeugah-peugah masalah peunyakét. Nyang cukôp ramè ka meunan. Tajak bak ureueng stroke, trok keunan taceurita stroke lé tanyoe. Keunoe stroke ah. Ha, nyang keu nyan saban lagèe lakoe lôn cit. Lakoe lôn stroke cit, tapi 2 minggu sagai, nyan ka meuninggai keuh. Nyan tapeugah bak ureueng sakét. Igobnyan ka 2 minggu seungoh, geukheun igobnyan latèe, man tinggai seungoh minggu teuk nyan habéh kèe-kèe. Itanyoe asai tajak bak ureueng sakét, meunandum peunyakét ceurita. Ai, neupeurati, mak. Aneuk peutoe sidroe peuplueng Honda kok tiga. Hum. Bak simpang nyan mupok kaméng. Lheueh mupok kaméng, patah fa, patah fa. Tajak saweue u Langsa keudeh. Kalau taba u Langsa. Tajak saweue teuk. Ban taduek na ramé-ramé tapeugah, "Pakon mupok kaméng? Nyan fa pakon?" "Nyoe fa ka patah." Oh man, bahaya that. Ilôn aneuk keumuen lôn meunan cit mupok, nyoe payah koh fa, nyoe payah kuboh fa laén inoe. Ijih golom geukoh. Maka tanyoe tajak bak ureueng sakét meunoe takalon. Takalon wajah ureueng sakét teungku, sép brat ngeuri kah. Ban takheun, "Eh, peue geupeugah cit droen sakét?" Ban pakon? Karab sehat lagoe, wajah cukup berseri-seri, walaupun lôn tapeugah nyan meuninggai keudeh. Tapujoe-pujoe ureueng sakét. Nyan, mak, ureueng sakét, raut wajah, nafsu makan geutarék. Nyang keudua, raut wajah geutarék. Nyang keulhèe, teunyata ureueng sakét geutarék dosa. Maka jikalau ureueng sakét bak babah, Allah, Allah. Nyang seumayang hantom, asai ka sakét. Allah. Ya Allah. Nyan sipanjuri tujoh nyang pong. Tapi asai ka sakét, Allah. Nyan nyang paih tasipak babasan. Watèe sakét sagai. Maka jih watèe sakét nyan geutarék dosa di Allah. Watèe ka puléh, dua boh macam geujok pulang. Peue nyang geujok peurtama, geujok nafsu makan. Nyang keudua, geujok bak raut wajah nyang sehat. Nyang keulhèe, tapi lakèe meu'ah, dosa hana geujok pulang keupada ureueng sakét. Maka tameudoa bak Allah, ureueng gampông Peutoe nyoe beumeuninggai lam keuadaan husnul khatimah. Mak, beu teuk lah peugah ureueng meuninggai. Na pernah neupintat gob meuninggai? Nak lôn peurunoe cara pintat gob meuninggai? Bèk sampai lakoe karab meuninggai hana moh cara pintat. Nyan kalon. Ureueng watèe karab meuninggai, mak, nafah ka tinggai bacut-bacut teuk. Ha, asai tadeungoe lakoe-lakoe ka meuninggai, neutanyong, "Karab meuninggai, bang, ah?" Nyan pasti geukheun, "Ah, karab meuninggai ku." Ka meuninggai dua dia. Jadi, mak, kan, ureueng meunyoe ka sakét-sakét, Teungku, patah tateupeue ureueng karab meuninggai, lhèe boh. Nyang peurtama, ureueng nyang ka meuninggai teulihat dari matanya. Meunyoe neupeukiek mata, hana lé cahya bak mata, maka ka meuninggai. Karena tanyoe meunyoe mantong udeb, teutap meucahya mata. Nyang keudua, ureueng ka meuninggai, leumoh nadi, mak. Nyoe hana lé nyoe. Nyoe ka maté nadi. Nyang keulhèe nyang paleng mangat tanda. Dah nunggu, meunyoe geuéh meunoe ureueng ka meuninggai, ka meuhembuskan nafas terakhir, neuculok jaroe keunoe. Meunyoe lewat, gohlom meuninggai. Meunyoe hana lewat, ka meuninggai. Asai lewat, nyan gohlom meuninggai. Meunyoe hana lewat lé, nyan ka meuninggai. Meunyoe hana lewat, ka meuninggai. Ah, ci neutéh nyoe seuboh. Ci neutéh nyan teuk sebagai uji coba, seuboh phon ci téh. As-salatu khairum minan naum. Neucok neupeugoe lakoe, "Abang. Abang. Abang." Neukalon hana meugerak-gerak. Nyoe peue ka meuninggai nyoe? Neucok phon neubukiek aneuk mata. Oh, ma hana lé cahya bak mata. Nyang keudua, meunyoe nak kalon Teungku, neucok jaroe culok keunoe. Meunyoe gobnyan pakon, meunyoe gohlom meuninggai, teutap gli geuh. Watée gli teutap. Ha, ilop jaroe. Nyang bék watée neuculok jaroe beungéh, pu culok-culok jaroe keunoe, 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 keunoe. Ha, neukalon, nyan cara. Man Teungku meunyoe tapintat ureuëng meuninggai kiban, bék salah-salah pintat. Ngieng keunoe. Peue hana kuam saboh pih. Jadi, nyang peureulée keuneuk peugah meunoe Teungku. Aqua lôn cok mantong. Ba keunoe aqua lôn. Panitia beusiap bacut. Kalon putra-putra nyang hana. Nyoe tajak bak gob boh-boh kayée na inoe. Hai bak gob inoe hana upu hana. Di malam tajak dakwah. Nyoe kon lé aqua peureulée tu. Ka cit kupeuduek inoe ilôn. Hana peurati dakwah nyoe bacut pih. Tapi MC, bèk lé MC. Aneuk dayah nyoe. Masya Allah, galak deh keudeh. Lôn galak MC-MC, manyak-manyak meunan tari-tari ke. Nyang singoh jak-jak bak dakwah. Beuh, ku Junaidi ka tuha 46 thon. Beuna ureuëng kantô. Beuh, watée hana lé lôn untuk bèk jinoe. Ha, teuka dah jaweueb lôn. Nyang peureulée keuneuk peugah meunoe. Kan bèk awai-awai that jak bak dakwah, dia hana undang lé ku Junaidi. Geuchik hana payah jak bak dakwah, cit hana göt, beuh. Ha, geuchik hana payah jak bak dakwah. Neukalon mak. Kiban cara tapintat ureuëng keuneuk meuninggai. Bèk salah-salah cara pintat. Neuduek aju di sampéng, neukheun sikrek mantong. La ilaha illallah. Ka sép, neuiem laju. Hana payah neujak gok-gok. Neukheun, neukheun, neukheun. La ilaha illallah. Neukheun, neukheun. Nyan hana payah keudeh. Nyang yo teuh hana geuteumé kheun la ilaha illallah, nyang geukheun neukheun, neukheun. Meuninggai. Ureuëng meunyoe kayém ngon kalimah la ilaha illallah mak, adak hana tayue kheun, teukheun keudroe. Tapi meunyoe hantom pernah geukheun kalimah la ilaha illallah lam udeb geuh, son ubé noe tapeuduek bak geulinyueng han geuteumé kheun. Meusu ubé noe tamita bak son geuh watée karab meuninggai tapeuduek bak geulinyueng gobnyan. Takheun teuk la ilaha illallah. Nyan hai teurimong. Pakon? Dikarenakan di gobnyan hantom geuteumé kheun kalimah nyan keutika gobnyan mantong udeb. Mak, bèk uteuk mak. Meunyoe lam udeb, beuleu-leu geupeugah lé Nabi, zikur qalbi, zikru qalbi, zikir até. La ilaha illallah, la ilaha illallah, biasa. Tapi neupeubiasa lam até. Pakon Teungku, geutanyoe lam udeb biasa na patah kalam. Watée kalam hana lé bersuara, maka hati tetap bisa berzikir kepada Allah. Maka bisa jadi ureuëng-ureuëng nyang hana geukheun sapeue watée teungoh maté, hana geuteumé kheun kalimah la ilaha illallah, bisa jadi dengan hatinya bisa mengucapkan kalimah la ilaha illallah, dikarenakan watée udeb terbiasa dengan zikir hati. Tameudoa bak Allah, maté tanyoe beumaté lam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Ka jeuet tapeugah haba mak? Ka jeuet tapeugah keu mulod bacut? Nyoe khanduri ka lewat, beutôi? Buleuen baroe khanduri, beutôi? Nyoe panitia geulakée meu'ah. Hana salah panitia, salah ulôn tuan. Pakon? Ulôn tuan hana jadwal paih bak uroe khanduri nyan. Pakon mak? Karena panitia teulat geuhubungi ulôn tuan. Salah cit panitia mak. Ha, panitia lakée meu'ah. Makanya ka mujong-ujong ikheun di panitia bak ulôn tuan. Ku Junaidi, nyoe kamoe hana mangat lé, mungken hana ramé ureuëng eunteuk, karena kon bak uroe ha. Hana göt cit bak uroe ha mak. Uroe tamagun, malam dakwah, teungeut. Teungoh-teungoh dakwah. Peugah teuh awoe-awoe pakon, kana hék magun. Nyoe malam nyoe pura alasan. Dakwah cukôp treb meugantoe daripada mulod, malam nyoe hana alasan. Maka tapeugah haba 2 jeuem malam nyoe, bèk na nyang teungeut. Meunyoe teungeut cit malam nyoe, memang han item dakwah nyan. Ho nyang geujak nyang teungeut, asai ka beuet ka teungeut, asai meuhubungan ngon agama ka teungeut. Meunyoe keyboard, insya Allah udeb geuh. Mak ngon ayah sekalian nyang dipeumulia lé Allah Subhanahu Wa Taala. Hai. Barosa na neumeukhanduri? Mak, barosa na neumeukhanduri? Lakée meu'ah Pak Geuchik, watée khanduri mulod inoe gampông Putoe nyang paleng beurkeusan, nyang paleng le andil ureuëng agam peue ureuëng inong Pak Geuchik? Ureuëng agam. Dua-dua. Bèk saboh mantong Pak Geuchik, bèk dua-dua. Meunyoe bak lôn mak teutap ureuëng inong. Ureuëng inong nyoe meunoe, tidak nampak tapi nyata. Ureuëng agam deuh, hana fungsi, nyoe lakée meu'ah. Ureuëng inong teungku, maka jih jareueng that na penghormatan keu ureuëng inong. Sebenarnya jih keu ureuëng inong beuleu penghormatan. Teungku Junaidi nyoe leumoh, hana hebat, tapi ureuëng inong rumoh nyang cukup hebat. Nyoe sigohlom lôn ék WA saboh, "Ayah, selamat sukses ya. Semoga sukses malam ini ya." Hinan nyang peugét tanyoe seumangat. Hana deuh peurumoh lôn, tapi WA sabe-sabe. Watée taneuk jak i dada. Hati-hati ya. Nyang keuhinan tanyoe sukses. Mulod lakée meu'ah, nyang le sibok ureueng inong pura agam. Neukalon lôn cerita watée mulod. Geupeugét peurintah di Teungku Imum. Nyang tahu Teungku Imum rah? Biasa geusyik hana meuho, nyoe Teungku Imum hana meuho. Nyoe lakée meu'ah panitia, lagée na labang payong oh. Empat nyoe. Ningi nyoe. Watée mulod, geupeugah pengumuman di Pak Geuchik atau Teungku Imum. Pengumuman keumawitai kepada masyarakat Beutôi, tanyoe uroe Minggu meurumpok nyoe mulod. Nyan nyang paleng sibok biasa ureueng inong. Di ureueng inong ka susah. Ya Allah, ka mulod lom, nyoe iték gohlom na, iték soe na siat, ya Allah. Nyoe manok hana, nyoe santan hana, boh u gohlom na, nyoe gohlom na, jéh gohlom na. Di ureueng agam geuduek di kupi roh. Ha, ék geupike dua uroe teuk keuneuk mulod teungku geuhôi buet peurumoh. Bang! Keunan woe siat! Geuhôi buet peurumoh, woe lakoe, padeh peurana. Watée trok rumoh geutanyong buet lakoe, "Peurana, dik?" "Peue peurana-peurana nyoe ka uroe Jumat, uroe Minggu mulod i gampông." "Ma pakon, Man?" "Peue ma, ka 200 hana khanduri nyoe. Ilôn pokok jih neubi péng 500 ribée." Dikheun lakoe hana péng, sabe-sabe cit hana péng dan nyoe. Hai nyoe cit hana péng. Ka pulo cit, cit. Ka, asai ka peureulée péng, cit ban cit lôn teuingat sabe-sabe. Hai nyoe, hai ka pulo keudeh cit kah siat. Nyoe teungoh meuhai meuh ka bi keu lôn BO tu. Ah, neukalon. Keu gobnyan beuna BO. Di ureueng inong kulakée meu'ah, dua uroe sigohlom mulod ka suet. Pulo nyang tuha-tuha, nyang ureueng inong tuha, nyang muda-muda jangan nasi. Nyang inong-inong tuha, nyang ka 50 ploh watée, nyang gobnyan ka sibok nunggu jak u likot gaeu boh. Nyang teuh jih geupot, geucok reunong lé. Geucet-cet, geucet-cet, han rhot-rhot aku. Geuhôi lakoe, "Bang, abang ék lah siat, ya Allah, ék lah siat." Hanya geucet-cet nyoe. Alah, kayée keudroe mantong. Yue ék bak ureueng inong. Tapi di ureueng inong jameun lakée meu'ah dumpeue jeuet walaupun lhée mayam jeulamé sagai. Nyan nyang lhée-lhée mayam jeulamé sagai, dumpeue jeuet, ék u jeuet. Ta u jeuet, ramah u jeuet. Ureueng inong nyang lhée-lhée mayam nyan, magun jeuet, dumpeue jeuet. Nyang lhée-lhée mayam nyan, jak u blang jeuet. Ék cuma sawét jeuet, dumpeue jeuet nyan. Nyang lhée-lhée mayam. Dari tagun asam bulimeng, nyan nyang lhée mayam. Neukalon nyang 20 mayam jinoe. Jeulamé 20 mayam. Dek, tak u siat. Kek mana tak, Mak? 20 mayam kek mana tak. Tayue tagun i, angoh iem. 20 mayam. Meunyoe kèe inong-inong sipak lam parit geude. Jeulamé ubé meuhai-meuhai, 20 mayam mu. 20 kali 7 juta, 140 juta keu jeulamé jih mantong. Meunyoe tabloe leumo agam dua aneuk, tabloe leumo inong meu-10 aneuk nunggu, insya Allah, sithon meusu aneuk nunggu. Imak tanyoe lhée mayam sagai jeulamé, aneuk 16 boh sapo. Lhée mayam sagai jeulamé, aneuk 11 boh sapo. Jinoe 20 mayam jeulamé. Dek, berapa orang anak? Enggak, dua aja lah. Dua boh sagai aneuk mi. Le aneuk leumo. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah meunoe. Hai. Nyang 20 mayam jeulamé, nyang jeuet sapeue. Meunyoe bak lôn meunoe, mak, neupeubuet jeulamé. Cah na gét-gét sagai. Jeulamé bubuet. Teungku lôn malée, teungku jeulamé aneuk lôn limong mayam. Tapi Allah galak, Nabi galak, karena lam agama geuyue peubuet jeulamé. Neukalon mak, neupeurayeuk jeulamé soe jih mak? Putra jeuet ni mak, ci neukalon mak. Peue bak cantik sagai, lakée meu'ah, umu 23 nunggu, umu 25, bék ilée jih, lakée meu'ah, bék ilée nyang inong-inong nyan mak, aneuk asée dari. Ci neukalon aneuk asée mak nyang umu muda-muda nyan. Neucok saboh, peue kheun, tungkat neuculok-culok bak aneuk asée muda nyan. Nyan teutap grok-grok. King, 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 king. Nyan neukalon. Aci neucok, neuculok kayée bak aneuk asée rayeuk, bak mak, nyang meunoe. Meunyoe mantong muda dumpeue tari, dan kon bak cantik lakée meu'ah aneuk agam, kon bak cantik. Tapi bak akhlak, bak carông, bak bagaimana. Di mak geutanyoe jameun, lhée mayam, abéh mugreb geuteumé peubuet tanyoe. Uroe nyoe, 20 mayam, jih han jeuet ibeueng. Di mak geutanyoe, dua mayam, u blang geujak. Poh 7 geujak, poh 5 baru woe. Aneuk jinoe, soe nyang na 20 mayam nyang jak-jak u blang. Buet sagai jinoe, cok HP saboh, dong bak HP, main TikTok. Meunyoe na rayeuk aneuk miet, pakai aneuk miet, "Ayo, adik sama bunda yuk." Nyang keujak buet. 20 mayam keu udeb. Alah jameun 10 mayam lagée. Nyoe 20 mayam. Pulang aneuk-aneuk nyang jak beuet hana jeulamé sagai. Nyang meuhai-meuhai jeulamé nyang aneuk-aneuk kuliah. Pulang doktor, doktor, 45 mayang, mati ke. Ya, S1 jak sikula 20 mayang, D3 15 mayang, SMA 8 mayang. Bak dayah Abu Paya Basi, 7 thon, 2 mayang seungoh. Ureueng agam hon, hana peureulèe. Itanyoe nyang hana-hana peureulèe bèk peubuet. Peugöt pesta ubé-ubé raya, lam pesta maksiet. Kalau uroe nyoe lam pesta maksiet. Abang Son lakèe meu'ah. Idaneuh siapkan mantong bak pesta lagu-lagu kasidah. Hana peureulèe peudeuet lagu-lagu pungo. Bak pesta. Bak pesta. Nyan bak taundang Teungku Imum hari ni gede. Ni apa? Moto. Hah? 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 Moto. Kan dua apa peran dia juga. Kayak kabur lah dua apa, kadang-kadang orang kamu ngomong kabur. Mak, ya, hai. Taneuk peukawen aneuk, le maksiet pun hana. Maka gampông Peuto tu nyang teupiléh keu jikeuchik, peugöt aturan peukawen aneuk miet, bèk le maksiet lam peukawen aneuk miet. Neukalon, lawét nyoe keujadian, lawét nyoe, lakèe meu'ah. 3 minggu teuk dan peukawen aneuk miet, jak u Teungku Imum. Assalamualaikum, Teungku Imum. Waalaikumsalam. Teungku Imum, uroe Minggu tanggai 1 November nyoe lôn peukawen si nyak. Oh, meunan. Linto dari pane? Dari Kota Langsa. Oh, dara barô inoe. Soe nan linto? Junaidi. Ah, dara barô soe nan? Oh, aneuk lôn tuan, Junaida. Abu Imum, lakèe meu'ah, enteuk meunyoe na watèe, uroe Minggu bak awai bacut trok. Peue acara? Baca doa, bèk baca khanduri, bèk. Karena tapeugah buka khanduri, Teungku Imum baca doa keu Samadiyah, bèk keu arwah. Oh, meunan. Dan meudoa, bèk beujroh penganten nyan. Oh, jeuet, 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 jeuet. Soe-soe lôn pakat? Ah, calon geuchik mandum droe neupakat keudéh laju bèk meulhö-meulhö. Nyan soe lom neupakat, tuha peuet neupakat, soe lom ketua pemuda, meunyoe jeuet abi bak dayah neupakat saboh. Oh, gèt, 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 gèt. Bak uroe Minggu nyan mak, poh 8 ka trok ureueng nyan. Nyan bak khanduri bagaih that rumoh. Sab ka geuduek. Geukheun lé po rumoh, baca doa bèk, segala arwah, meudoa bèk keu si nyak. Oh, gèt. Astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim. Allahumma shalli ala. Watèe-watèe teungoh lagèe nyan lôn tanyong bak droe. Malaikat trok pun. Trok. Bak pernikahan aneuk geutanyoe, geujak para malaikat, geujak peuramé di malaikat. Habéh baca doa, Teungku, habéh meunandum baca doa, kheun lé Abu Imum, kamoe balek siat lah mantong poh 9 nyoe. Linto poh padum trok? Enteuk poh 12 baru trok linto. Oh, gèt, kamoe poh 11 balek lom tu. Geuteubiet ureueng nyan, hai. Bèk seungoh that rumoh, geukheun lé bapak po rumoh. Bang! Musik, musik! Peudeh lagu yo! Kheun lé awak son. Na Teungku Imum, hana peue ka geuwoe. Meupeudeh lagu tu. Kan piep-piep dan bungéh ureueng-ureueng tuha. Kadang-kadang ureueng tuha bungéh, geukheun lé ureueng tuha. Hai, peue lagu ka peudeh nyan? Ka gadôh di lagu-lagu, lagu awai-awai mantong. Kasidah-kasidah. Bèk Teungku nyoe po rumoh yue. Neu mak, lôn tanyong, meunyoe lagèe nyan po lagu mak, ék geudong malaikat? Malaikat deungon lam rumoh kheun bak ngon. Biar minah tanyoe hana cocok lé ngon tanyoe. Nyoe lagu kan piep-piep nyoe hana cocok, piep tanyoe. Ka hana jeulaih lé. Pulang lawét nyoe ka pakai-pakai MC. Jeuet pakai MC jeuet, tapi bèk berlebihan that. Panggong peugah ubé raya, yue ék ngon dara barô, ék ngon linto jak meujoget. Nyoe calon geuchik, meunyoe na nyan di gampông, kaseb, neutrôi keudeh meunandum, neutrôi keudeh. Meunyoe nyan na nyang peugah di gampông, pu ék meunandum hai ngon dara barô, ipudeb musik di awak son, bung, bung, gerudum. Ayo kita joget bersama. Pap, mah. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Atra-atra lagèe nyan tahindari di gampông geutanyoe. Man Teungku peue lagu tapeudeb, lagu-lagu kasidah. Tapeudeb bèk mantong nak mangat geuduek Teungku Imum. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mangat ada dengar. Peudeb lagu-lagu laén. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian, ya Allah, ya Allah. Watèe trok linto barô peudeb lagu laén. Bila Izrail datang memanggil. Antuk malaikat mawon. Lheueh meukawen ngon tanyoe meulasah tom deuh sigoe. Nyan linto model, meunyoe nyoe linto jeuet mak neuk pesta rayeuk keudeh. Nyoe linto lakèe meu'ah, neuku di ôk mantong ka tutôp aneuk mata. Watèe peugah haba ngon mak tuan, "Kek mana, Mak? Kek mana, Mak?" Mak tuan ni ka meunan, "Iya, neuk, iya, neuk." Di calon linto lakèe meu'ah, ék noe 24 jeuem, nyan meusundak ngon tu'ôt maté deungon. Meunyoe talek bu jeuet pakai bloe jih siat. Bangga lom sôk luét linto wét-wét di gampông, 20 juta, 100 juta habéh péng peukawen jih hana peue arti. U meulasah hantom ijak. Keu peue tapeukawen? Bah meunan lam seupôt tapeukawen keudeh, kau kajak meukawen keudeh. Mubaik teupeu gob malée kadang-kadang. Meunyoe nyoe lagée-lagée nyoe linto hom lah. Tasambot bacut nyoe lakée meu'ah. Nyoe linto, ha, pantok usok meunan meugaya seumayang meusaboh watée tan keu peue linto. Mak, neuuri nyoe. Ya. Cut boh u ramah santan. Ilôn na pernah lôn peugah saboh survei lakée meu'ah. Pakon mak tanyoe ngon ayah tanyoe jameun teungku treb-treb meupisah. Jareueng paki-paki. Ternyata teungku mak tanyoe geumagun keu ayah tanyoe nyoe. Watée geumagun santan geuramah keudroe, kadang-kadang ié kasih sayang itreun teungku. Maka payah that meucre ureueng nyan. Jinoe hana lé kalon. Meunyoe peureulée santan jak u kota, santan ka icupet ngon meusén. Meunyoe peureulée bumbu, jak bloe barô meukat bumbu. Meunyoe jameun na lagée nyan mak, mandum peulaku keudroe, maka ngon nyan keuh kasih sayang. Maka ureueng inong cukup le. Abéh geumagun mandum, uroe minggu mulod, beungoh geuhôi lom lakoe. Bang, ni haba nyoe meulasah siat bang, ka beurangkat u meulasah. Oh, meukeubah di ureueng agam. Nyang ba nyoe lakée meu'ah. Kadang-kadang di ureueng kaya, ngon moto geuintat rantang, dua boh rantang saja. Di ureueng gasien, ngon becak geuintat, tapi dalong geuba. Bèk ilèe Pak Geuchik, gampông tanyoe mantong pakai dalong atau bu kotak? Bu kotak na? Bu kotak na? Bèk teurimong. Mak, meukhanduri bèk lé bu kotak na deungoe. Pakai dalong. Bèk lé bu kotak. Neukalon bu kotak, bu binoe sagai. Pah manok saboh. Boh manok saboh. Nyan lam kotak meudawa mak. Ikheun deh boh manok. Nyoe lagèe kuturi pha nyoe. Ikheun deh pha, sang lagèe kuturi boh nyoe. Ibeucakap-cakap dua kenalan, ikheun deh boh. Droen tinggai bak rumoh Kak Ani nyoe. Ikheun deh pha, ha, bak rumoh Kak Ani. Ya Allah, droen mak lôn hai, mak ayue rupa jih. Nyan boh jih, nyan mak jih. Maka meunyoe jeuet ku pakai-pakai dalong lah. Pakai-pakai dalong lah tabah. Ya, hai. Lôn tanyong bak droen. Tameukhanduri mulod na gasien deuh? Tameukhanduri mulod na gadôh péng deuh? Hana, pakon khanduri keu Nabi. Bahkan khanduri mulod membuat kita lebih bahagia kehidupan geutanyoe dan lebih geubri untông di Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Hana ngon ureueng kaya ngon boh rantang. Nyan peugah lom beusé, beusé boh rantang. Boh iték masén, boh manok nyang peumirah, keunan boh manok ruboh nyang geuplah dua, nyang geuboh sambai, nyan boh nyan lakée meu'ah ku. Keueung boh nyan. Ya teuh boh taboh sambai han keueung. Hai ya teuh boh manok taboh sambai. Mak ayah sekalian peumulia dah. Di ureueng gasien geuba keunoe. Di ureueng inong lheueh geumagun. Neu Pak Geuchik bèk dipike hana buet kamoe inong. Lheueh magun teungku. Nya hai. Bak awak meudike, ikeue rantang geuduek. Geudong ikeue rantang. Nyang dua peue, geuneuk pastikan makanan nyang geutagun di gobnyan beuhabéh pajoh di awak nyoe. Nyang keudua, geuneuk pastikan rantang bèk gadôh. Nyan sagai gobnyan. Geuneuk pastikan nyang rantang bèk gadôh. Maka peuléh na bak bungkôh rantang N Nurhayati. S Susi. Bak saboh uroe ku uje, soe je Julianti bukon Junaidi ku. Nan lakoe ku peugah tu. Nyan ban di ureueng inong bak mulod. Nyan di ureueng inong mak, oh, seunang that bak mulod. Telepon keluarga-keluarga bak mulod keunoe. Malam dakwah neukalon, soe nyang paleng awai trok? Ureueng inong. Ureueng inong duek ikeue, neu bak dakwah ureueng agam. Padum droe sagai. Nyan pih nyang jak nyang peuté sakratul maut. Kadang-kadang meuninggai. Nyan nyang hana ié beungéh lom. Iya hai. Tapi di ureueng inong neukalon bak mulod. Maka agama nyoe jinoe nyang peutimang ureueng inong. Lôn tanyong mak, beuet di gampông Peuton ramé ureueng inong peue ureueng agam? Oi. Watèe beuet ramé ureueng inong peue ureueng agam? Inong ku hana patéh keu ureueng agam nyan lé. Bunoe khanduri rumoh Pak Geuchik neukalon, putéh-putéh ureueng agam khanduri. Ureueng inong i luwa i likot geuduek. Saboh keuseunangan ureueng inong keutika khanduri gobnyan jipajoh habéh, ureueng inong ka jeuet inan. Padahai ku lakée meu'ah lam gampông nyang peumaju gampông, nyang peubrok gampông, tok ureueng inong. Hana yum sabab ureueng inong, nyang deuh ureueng agam sabe. Neu, lakée meu'ah abang-abang. Itanyoe ureueng agam nyoe teugantung peurumoh. Ngieng keunoe. Teugantung peurumoh. Neu ureueng agam nyang tari peurumoh. Bak jak mantong meugaya, nyang tari-tari peurumoh. Nyang teutap gandeng lagèe ureueng mita seudeukah. Bangga tari peurumoh. Jadi kalau ureueng agam nyang brok-brok peurumoh, nyan lakée meu'ah. Peurumoh igoe dua likot. Lakoe igoe sang. Nyan teutap watèe geujak agak tajam bacut. Tinggai peurumoh likot. Geukheun bak peurumoh, "Bagah, bagah, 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 bagah laju." Cit kalon ku, bèk neupiké hana yum ureueng inong. Cit kalon di gampông ureueng agam-ureueng agam nyang hana peurumoh. Cit kalon. Ureueng agam-ureueng agam nyang hana peurumoh, cit kalon. Nyan bak jak hana jeulaih, meusipak-sipak pluek aqua, cit kalon. Duek keudè kupi, beungèh hana mampu, pakon? Hana ureueng inong. Maka ureueng inong nyoe mak tabantu. Maka lôn peugah sabe-sabe, di gampông beuna peuet droe ureueng tamah sidroe. Di gampông meunyoe peureulèe gèt gampông Pak Geuchik, nyang peurtama beuna Abu Bakar. Ureueng tuha, ureueng tuha nyang berwibawa. Ureueng tuha, ureueng tuha nyang adé keu gampông. Ureueng tuha watèe peugöt mulod, nyambut hai. Bereh awak kah? Trép hana mulod ka gampông nyoe hana dakwah. Awak kah bereh ka teumé Teungku Junaidi, bereh, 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 bereh. Singoh laén lom ita. Nyoe na model ureueng tuha lam gampông, peusyop-syop sabe-sabe. Provokator. Nyan tameudoa bagah maté ya. Na model, nyan teungoh dakwah meunoe duek keudè kupi kheun lah. Hana mampu bèk peugah dakwah malèe-malèe ka trép ka habéh hana meu'ah pih. Kan tapike mantong peugah-peugah peulaén gadoh ya peugah-peugah dakwah. Nyan na model-model tuha nyan. Nyan bak nyang jaroe. Jaroe, popot. Kolor tan. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah, ureueng tuha lam gampông ka han ék lé sapu, jaroe peugah meunoe. Nyang keudua, itanyoe mak lam gampông beuna Umar ibnu Khattab. Nyang lagèe-lagèe aneuk muda bunoe. Kemah. Peugöt panggong dari bunoe beungoh. Mayang tan. Nyang keu nyan. Nyoe bak peugöt panggong beu Isa, bak peugleh-peugleh nyoe beu Isa. Empat meulasah, hai tiep jak seumayang. Bah meunan keudeh. Tiga jih pakèk keu agama. Insya Allah saboh saat item seumayang. Nyang keulhèe, lam gampông beuna Utsman ibnu Affan. Ureueng-ureueng kaya nyang pike keu agama. Nyang kaya-kaya. Nyang keupeuet, Ali bin Abi Thalib, aneuk muda, aneuk muda nyang tem pike keu agama. Nyang keulimong beuna Khadijah, nyang keu nyan nyang paleng penting. Watèe Nabi Muhammad tamong Islam, yang pertama sekali masuk Islam adalah Khadijah. Yang berjuang bersama Nabi adalah Khadijah. Lakèe meu'ah mak, ketika Nabi Adam sedang susah gelisah, maka nyang geulakèe bak Allah adalah Siti Hawa. Penting ureueng inong. Maka ho neuh, ureueng agam, bèk neupeugah ureueng inong hana penting. Maka ilôn na ureueng agam nyang lôn deungoe-deungoe meunoe haba. Alah ilôn adak hana peurumoh ék kudeb. Cit teh. Cit teh. Cit teh sigoe. Ilôn mak, baroesa ijak u Turki mak. 13 uroe. Ilôn tinggai inoe. Rab pungo kèe. Kan masalah peulaén nyoe bèk na pike laén ku. Meusapeue hana tatupat ku. Ikamoe agam nyoe lakèe meu'ah ku. Meusira hana empat i rumoh. Payah WA keudeh u Turki. "Bunda, sira di mana?" "Tong saka." "Saka di mana?" "Tong minyeuk makan." "Minyeuk makan di mana?" Hana empat sapeue. Maka nyang peuudeb tanyoe ureueng inong. Maka mak ngon ayah, tameudoa, ureueng agam ureueng inong, ban bandum nyang ka lheueh meuseudeukah keu Nabi nyoe, tameudoa bak Allah, beugeubri leubeh singoh di Allah, dan singoh beugeupeutrön pahala keupada geutanyoe. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya Nabi salam. Ni baru ni. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Leumoh dah. Ya yum lasah. Ya Habib salam. Hana deh. Salawatullah. Ni kamoe ini. Aci tolang teh, aci teh mak. Ya Nabi salam. Ka Melayu dah tu ya. Pantang dah pancing. Ya Rasul salam. Hana peugah banyak, canco jo ju bah. Meunyoe sigoe teuk tayue kheun, hana sulé ju. Kamoe kumat ngon boh limo bak bah, mana lo? Ya Habib salam. Bandum. Salawatullah. Lôn nak tanyong bak droe, na rindu keu Nabi? Adek, na rindu keu Nabi? Na peureulèe meurumpok ngon Nabi? Ikah meuseumalam nyoe meurumpok ngon Nabi jeuet? Langsong maté jeuet? Ha, kayo keu kah? Aci ya ureueng agam lôn tanyong sigoe teuk. Meunyoe malam nyoe meurumpok ngon Nabi langsong jeuet? Nyoe sigoe teuk hana jaweueb, patron jaweueb. Nundang kèe keunoe meusaweue dah. Mak, meunyoe malam nyoe meurumpok ngon Nabi jeuet? Langsong meuninggai jeuet? Jeuet Teungku, meunyoe geupasti di Allah Junaidi, kah meuninggai langsung meurumpok ngon Nabi jeuet. Man Teungku kiban cara beumeurumpok ngon Nabi lam donya nyoe, meunyoe lam donya mudah mak. Nyang peurtama, beuleu-leu tameuseulaweuet. Nyang keudua, meunyoe peureulée meurumpok ngon Nabi, tapeubloe tanoh blang beuôk, tapeubloe tanoh sawét beuôk, tajak u tanoh suci. Tajak keudeh lakée meu'ah. Tajak keudeh u Madinah, tatamong lam Raudhah, saban lagée ka lheueh tameurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na meuhai hana, 30 juta. Jak keudeh. Hai mak, neukeubah tanoh blang keu aneuk, mupake keunan. Na tanoh blang 5 krek, cok peubloe sikrek. Tanoh sawét na 10 krek, peubloe sikrek. Neujak umrah keudeh. Neupakat lakoe-lakoe jak umrah. Teungku, lakoe lôn ka tuha. Hai mak, lakée meu'ah. Ureuëng tuha inoe bisa tinggai ideh. Ureuëng tinggai inoe bisa tuha trok keudeh. Ilôn ka lheueh jak mak. Lam moto lôn kalon watée beurangkat inoe na sidroe ureuëng inong bungkôk geuduek. Nek nyan. Lôn kheun bak bunda sampéng peurumoh lôn, "Sayang. Sayang takalon nek nyan. Ék geupike deh. Ék jak-jak deh." "Hom ayah, sayang na." Patéh mak. Trok keudeh, gobnyan nyang ureuëng paleng hantom duek lam hotel. Geujak keunoe, geujak keudeh, geujak keunoe, geujak beungoh geuwoe seupôt. Bak saboh uroe beungoh geujak, beungoh lom geuwoe. Lôn tanyong nyan, "Hai nek, hana neuwoe-woe kah?" "Kuéh meuseujid." "Ma peukah hana neuwoe?" "Hana kuwoe-woe lé." Nyan kala. Ternyata tajak keudeh nyan kon ngon teunaga. Hinoe sakét-sakét trok keudeh sehat. Tergantung niet kepada Allah. Peubloe keudeh. Hideh mak Raudhah. Meunyoe neutamong lam Raudhah, jameun sulet tamong Raudhah nyan. Meunyoe jameun tamong Raudhah tu, payah antri, payah king-king. Awak-awak Arab nyan kok raya-raya. Awak-awak Afrika kok panyang-panyang. Meunyoe tengok awak Indonesia nyang tupet-tupet ideh. Meunyoe jinoe hana lé mak. Uroe nyoe tamong Raudhah lagée, he, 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 he. He. Duduk, duduk, duduk. Peue ka keunoe? Bèk ka klik-klik, ya. Lôn kaya aku lagi. Dipanggil mama tu. Ha, panggil mama tu. Neu, tetap mak nyang heu. Ayah neu peureumeun. Nyang geuduek likot di ayah, aneuk kèe pak mi geude. Malèe geuh lom. Nyang ngon mak geuh lom. Geucok aju geuuem. Ha, neu. Nyan ka iem aju keunong gendong. Meunyoe lam gendongan mak, lam uem mak, bèk lé aneuk miet, ayah aneuk miet teungoh. Maka aneuk kak lakoe droe tiga-tiga that peugah haba, jak aneuk uem yue. Nyan hana lé peugah-peugah haba. Pep-pep, pep-pep, nyan meunyoe gohlom keunong uem yue. Maka tanyoe lakèe meu'ah, nyang paleng nyaman lam peulukan mak, beutôi bukan? Meunyoe ka lam peuluk, beutôi bukan? Ikah na pernah geupeuluk bu ayah? Jangan geutem ayah kah? Na pernah geuuem bu mak? Na sayang keu mak? Na sayang keu ayah? Soe sayang keu mak ngon keu ayah? Ha? Meunyoe tapiléh salah saboh, soe sayang? Nyang bidik nyoe mak peue ayah? Nyang magun di rumoh mak peue ayah? Nyang watèe tanyoe sakét nyang kipah-kipah mak peue ayah? Nyang bi bu tanyoe mak peue ayah? Watèe ubit tanyoe seumanoe-seumanoe tanyoe mak peue ayah? Nyang gadoh duek bak keudè mak peue ayah? Hana peureulèe bangga that. Tapi ayah le, mak. Kemah. Ayah hék. Di rumoh sakét takalon le perawat ureueng inong peue ureueng agam. Bak rumoh sikula le guru inong guru agam. Lam peunjara le ureueng inong peue ureueng agam. Inan kan. Nyan membuktikan susah kamoe ureueng agam. Lam peunjara kamoe. Tajak u Lhokseumawe 300 ureueng agam, 30 ureueng inong. Le that ureueng agam. Pakon? Ureueng agam sulet. Na sayang nyoe keu mak? Sayang. Sayang keu ayah? Sayang. Mak sayang keu nyoe? Sayang. Tapi ayah leubeh sayang pada geutanyoe. Beda sayang. Meunyoe watèe melahirkan, mak sakét badan, ayah sakét pikiran. Imak geupike, kiban beulahé. Ayah geupike, lheueh lahé, pat teuk mita péng keu jih. Maka sama-sama sayang. Ka, beda peugah nyan ilèe. Hai mak, neujak u Arab. Neupatéh. Mangat that keudeh mak. Na ideh tatu'oh kalon, pulom tajak u Taif. Nyan jaroe Nabi pernah geupeuduek watèe ilét di awak kafé. Nyan, bak geupeuduek jaroe Nabi mantong na batèe nyan. Bak masjid nyang pernah geumusom Nabi mantong na batèe nyan. Bak kayèe nyang pernah geupeuteuduh Nabi mantong na bak kayèe nyan. Maka tajak keudeh bukan hanya soal ibadah saja, tapi soal bagaimana kita mencintai Nabi Muhammad, bagaimana kita melihat keadaan Nabi Muhammad di sana. Mak, dari Mekah u Madinah, taék moto 7 jeuem, taék keurita apui 3 jeuem, wush, wush, nyang wush ka trok. 3 jeuem. Tapi Nabi jameun geujak ngon tapak 11 uroe. Perjuangan Nabi terasa trok keudeh. Di Mekah, lôn nak peugah dulu. Mekah ngon Madinah beda. Mekah ureueng tiep Nabi, peureulèe Abu Lahab inan duek. Nabi tiep di Mekah, maka ureueng Mekah gasa-gasa. Ureuëng Meukah cit teuh jak beulanja. Nyoe padum nyoe? Ngon basa Aceh tapeugah, jih basa Arab. Nyoe padum nyoe? Ipeugah jih 50 rial. Hana tem cok, nyoe beungéh awak Arab. Meunyoe awak Meukah, meunyoe awak Madinah han. Di Meukah bèe hana wangi. Meunyoe di Madinah, angin sepoi-sepoi, bèe-bèe wangi tu. Lôn na pernah, watèe trok Madinah lôn tanyong bak supir moto. Hideh gawat tu, supir-supir moto jih basa Arab. Awak Arab. Ayyu rih hadza, peue bèe nyoe, wangi that, phon-phon trok Madinah. Ikheun di awak Arab, "Hadza rih min maqbarir Rasul." Nyoe bèe nyoe dari kuburan Nabi. Nyan kalon. Kuburan Nabi meucahaya, mubèe kuburan Nabi. Asai talewat bak kubu Nabi tu, bèe bunga melati nyang sangat luar biasa. Pakon? Dikarenakan Madinah tempat geukubu Nabi Muhammad dan Madinah tempat ureuëng teurimong Nabi Muhammad. Lôn tanyong bak droen mak, meunyoe malam nyoe meurumpok ngon Nabi jeuet peue han? Na rindu neuh keu Nabi mak? Na pernah watèe neumeuseulaweuet rhot ie mata mak? Hana that kupatéh nyoe. Na pernah neumeuseulaweuet keu Nabi rhot ie mata? Bèk lagèe ureuëng gampông lôn. Bèrèh. Geuseumayang geuklik. Khusyuk that geuseumayang. Teungoh geuseumayang, ureuëng inong. Allahu Akbar. Ieu di aneuk, bèrèh mak kèe. Khusyuk that geuseumayang. Ipreh habéh seumayang. Meutanyong tu. Mak, peue teuma resep mak nak teuklik deungon seumayang khusyuk that? Geukheun lé mak, "Bak ayah kah," katanya. Ijak bak ayah. "Mak, ayah lakèe meu'ah geutanyong bak droeneuh, mak, peue geutanyong?" Mak geuklik lam seumayang. "Peue teuma resep ayah?" Geukheun lé ayah, "Kupoh meunoe." Rupa jih teuklik gara-gara keunong poh, nyang hana keunong poh, nyang hana teuklik teungku. Maka droeneuh meunyoe peureulèe-peureulèe teuklik lam seumayang, yue sipak sigoe sapo. Nyan insya Allah. Atau lakoe yue meukawen saboh teuk, nyan insya Allah teuklik teungku. Pada tateupeue lakoe meukawen saboh teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan pasti teuklik. Hai mak, meunoe lôn nak peugah bacut bak droen. Itanyoe hana rindu-rindu that keu Nabi. Nyoe lôn peugah saboh kisah ureuëng rindu keu Nabi. Neu kiban rindu nyan keu Nabi dan kiban rindu nyan keu Nabi. Na tom neudeungoe Bilal bin Rabah? Bilal bin Rabah teungku muazin pertama lam agama Islam teungku. Masa Nabi Muhammad nyang bang phon Bilal bin Rabah. Maka sampai uroe nyoe, ureuëng bang nyang meulasah ikheun bileueng. Ureuëng bang meuseujid ikheun bileueng. Tapi uroe nyoe ka meuputa bacut. Jinoe ureuëng bang bileueng, ureuëng peugleh meuseujid pih bileueng. Meunyoe jameun Bilal hana peugleh-peugleh meuseujid, gubang-bang sagai. Meunyoe uroe nyoe peugleh WC pih bileueng. Jaga meuseujid pih bileueng, jaga meulasah pih bileueng. Neu Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah itam alaihim. Ureuëng Arab ikheun keu Bilal teungku Ibnu Sauda. Ibnu Sauda nyan aneuk itam. Na nyang kheun keu Bilal bin Rabah teungku, burung gagak. Burung gagak. Pakon itam Bilal bin Rabah? Ternyata mak geuh itam. Bilal bin Rabah nan ayah geuh Rabah, nan mak geuh Hamamah. Mak gobnyan dari ureuëng Habasyah, Habasyi, ureuëng-ureuëng Nigeria. Itam that. Bilal bin Rabah tu budak. Jameun na perbudakan. Jadi keurija bak gob. Bak saboh saat di Bilal bin Rabah nyoe, neu rindu nyang keu Nabi tapeugah. Di Bilal bin Rabah nyoe saboh saat, i gobnyan geuteupeue teuntang Islam. Maka geutamong teuk Islam. Watée geutamong Islam teungku, iteupeue di tuan, itanyong bak Bilal, "Hai Bilal, ikah ka katamong Islam ah?" "Nyo." "Berarti meunyoe kah ka katamong Islam, mulai uroe nyoe hukuman kubi keu kah." Dihukum Bilal bin Rabah. Kiban hukuman? Lam padum-padum boh riwayat geupeugah, diikat aki Bilal bak kuda, dipuplueng kuda, itarék bak saboh padang pasi. Hai patéh di Bilal. Bilal teutap bak babah, "Allah ahad, Allah ahad, Allah ahad." Hai pike ku, disuet bajée Bilal bin Rabah, dipeupakèk bajée busoe, diadée bak uroe meuuroe-uroe. Tapi Bilal bin Rabah teutap Allah ahad, Allah ahad, nyan ban peujuangan. Hai pike lé meujipeulhon. Nyoe riwayat ku ka lôn peugah. Dipeulhon ku, icok batée raya ku, ipeuduek bak pruet Bilal. Meuuroe-uroe meunan. Tapi Bilal teutap bak babah, "Allah ahad, Allah ahad." Maka tabandeng ngon sahabat Bilal, itanyoe hana meupat. Teungku Junaidi kok treb ijak dakwah, hantom icruk ngon batée meusigoe bilong. Malam nyoe lé kiban, tapi ha mungken. Goh lom pernah teungku lôn kujak bak dakwah beungéh gob. Bang kupeugah, nyoe Islam tanyoe tapeujaya. Na ureuëng kheun, "Peue neupeugah, anu?" Nan hantom. Nabi Muhammad pernah irham ngon batée. Ku Junaidi hana. Ilôn na nyang pernah keujadian lhée peue sagai bak dakwah. Lakée meu'ah. Nyang pertama rhot icok panggong. Nyang panggong ipeugöt, itarék ija meunan. Lôn pike kayée meunan dum. Rupa jih na ija. Kana lôn meuwét-wét, trok keunan pok rhot. Nyan hana takira. Nyoe alhamdulillah. Nyang keudua, nyoe agak brat bacut. Nyan ilôn agak yo lom bacut. Ilakée timbak teuntara. Watée masa-masa jameun, lôn ka trép lôn dakwah 2002. Nyang keujadian nyan 2004. Mantong na pos-pos teuntra. Sigohlom tsunami, ilakée timbak. Pakon tok gara-gara geusyik. Maka lôn sampoe uroe nyoe icah geusyik. Nyoe geusyik gampông nyoe gét that. Kana hana jeuet geusyik lé, ka gét akai. Ha, kalau tanya-tanya, kana hana jeuet geusyik lé, ka gét akai. Watée gét jeuet geusyik, hana gét akai. Tapi geusyik gampông nyoe santai that. Bèk ilée, geusyik gampông nyoe jameun gurée, ya. Lôn kalon hi meuteungku bacut. Gurée, ya. Kan? Hana hi lé, ya. Nyan ban duek deungon peuju. Hinoe Teungku Imum, hinoe geusyik. Jadi biasa tajak-jak u gampông laén, ku cerita-cerita ureueng. Teungku, aneuk muda hinoe Teungku teuga that meu'en-meu'en sabé. Teungku peugah masalah sabé bacut. Nyang gampông gob, hinoe hana. Bunoe meugeupeugah that, alèh hana geuduek sampéng lôn lagèe kiban. Pokoknya hana geupeugah. Lalu na geupeugah lom, Teungku, aneuk muda hinoe teuga that meu'en-meu'en game online, meu'en-meu'en sim. Neupeugah bacut. Na nyang peugah lom kadang-kadang gampông laén. Teungku, ureueng inong hinoe hana jeulaih. Lôn tanyong ureueng inong teuh hana jeulaih, ureueng inong droe, ureueng inong gob. Nan ureueng inong hana jeulaih nyan Teungku. Jilbab geubuka-buka, Teungku, hana malèe sagai ureueng inong jinoe. Na nyang peugah lom kadang-kadang, Teungku, hinoe ureueng icok-cok péng-péng nyan, Teungku, péng-péng koperasi-koperasi nyan, Teungku, nyang cok sijuta bayeue sijuta seungoh. Tapi gampông nyoe demi Allah hana geupeugah sapeue. Gampông nyoe. Pakon hana geupeugah, lôn peugah haba daripada jeuet pada ureueng nyan. Ha, meunyoe gampông laén geupeugah haba gob. Hinan watèe bak gampông keujadian ilakée poh lôn teuntra tu, geukheun nibak geusyik. Ku Junaidi, eunteuk neupeugah masalah meu'en batèe bacut. Geupeugah masalah meu'en batèe. Hana geupeugah nyang meu'en batèe teuntra. Nyoe teumpat dakwah, idéh pos teuntra. Ilôn watèe nyang gohlom meukawen. Bang kupeugah hai, nyang meu'en batèe bui. Nyang duek saboh lapak batèe, nyang lapak bu. Pajoh hareuem, lé pajoh sibu. Dia macam muda-muda, pada peugah mah. Wah. Rupa jih teuntra nyan awak Jawa Barat. Itanyong bak aneuk muda-muda, apa bilang apa dia bui-bui tu? Batèe-batèe, bilang apa dia? Bilang meu'en batu bui. Bungèh, idéh ihôi. Nyoe demi Allah nampak. Kutembak dia, kutembak dia. Lakèe timbak lôn, lôn hana yo. Lôn putroe laju. Bèk yo, dikara maté tu. Watèe kupeugah lôn hana yo, pike lôn keubai lôn ni. Kutembak dia. Tembak dia. Lakèe timbak lôn. Ijak teuntra dua droe masôk bak Sigli tu. Teungku, neutrön keudéh Teungku. Nyoe kamoe jaga droe. Peugah lôn meunyoe timbak lôn, hana peue lôn, bai timbak keudéh. Jih-jih rak kutak timbak lôn. Nyan ban tajak bak dakwah. Tapi lheueh nyan kiban biasa mantong tu. Teungku neujak bak dakwah na peunah hana ibi amplop? Hana. Nyang tuwoe na, nyang ibi, ibi sabe Teungku. Nya. Teungku neujak bak dakwah na peunah ibi niet amplop? Ilôn meunyoe masalah niet rayeuk hana urusan. Nyang penting ilôn, lôn jak bak dakwah. Meunyoe ibi niet, lôn cok, ibi le, lôn cok. Na beungèh? Hana beungèh. Tapi tingak. Nyoe gampông Puto, han kujak lé. Meunan lah kira-kira. Tapi ya mungkin lah. Hai mak, hana pernah lôn kujak bak dakwah irham igob. Hana pernah teungoh kuceuramah ipeutôi cit panggong. Hana pernah lom mak, perjuangan tanyoe hana empat. Tajak dakwah nyoe cukup mangat lagèe Teungku Junaidi. Neukalon, geutelepon lé Teungku tuha peuet, toh na? Faisal. Toh? Hah? Junaida? Oh, Randa. Ka peugah Junaida. Ah, geutelepon ku Randa. "Assalamualaikum, Gurèe." "Waalaikumsalam." "Gurèe, tanggai 28 na watèe, Gurèe. Malam Rabu bak kamoe, Gurèe." "Oh, gèt. Ah, peue gampông?" "Gampông Puto." "Nanti kamoe jak tueng, Gurèe, beuh." Nyoe bunoe geupeugah lom, "Gurèe, nanti kamoe jak tueng bak Cik Li, beuh." "Gèt." Lôn peugah lôn watèe tueng bak Cik Li. Nyoe tajak kupi dah saboh glah, lôn tajak keudéh. "Oh, gèt, Gurèe." Geubayeue gobnyan. Trok keunoe Teungku, ka pajoh khanduri ka geupreh ureueng-ureueng nyoe. Cukup mangat dakwah nyoe. Khanduri ka na. Ka geupreh ureueng nyan. Ureueng nyan hana pajoh-pajoh, saboh pih keu sigohlom lôn trok lôn. Cit deudeuek ka. Watèe trok lôn, baru tamong pajoh mandum. Lôn lé, Teungku Junaidi, peusilahkan. Ka habéh. Nyan jak keunoe, neu mak, watèe jak keunoe, ikeue lôn peuduek bak juruk. Ikeue laén hana, lôn bagi-bagi lôn. Jok keudéh, jok keudéh, baru meurumpok manfaat ureueng nyan. Geuhôi lôn keunoe, Al-Mukarram, Al-Fadil, Almarhum Teungku Junaidi. Wah, ék keunoe peugah haba. Ka cukup mangat dakwah, neuri com pat dakwah. Ie aqua na, ie tinyoe na, ie lasegar na. Meunyoe bak gob kadang-kadang na susu beruang, macam-macam ipeuduek Teungku. Ka cukup mangat dakwah. Abéh tatrön nan teuk Teungku. Insya Allah geupeureuga amplop-amplop. Nyan dua panitia. Susah geupeureuga amplop. Hai mak, lakèe meu'ah, bèk le geubri amplop sijuta. Supo gaji mak 2 jeuem peugah haba sijuta. Maka meunyoe na ureueng nyang ceuramah, na ureueng dakwah, watèe seudeukah ni, beungèh, ijak bak lôn. Droeneuh neujak u blang lakèe meu'ah dari poh 7 sampai poh 5, ibayeue 125 ribèe sagai. Beutôi, Wan? Lam blang idéh. Man Teungku malam nyoe kamoe jok ni, meunoe bèk malam nyoe, mak. Ipak cit kamoe sang-sang pada jok ni idéh malam nyoe. Beumuphom lôn sukon keu beudôh. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Tanyoe nyoe beuikhlas. Mak, gohlom na peue sapeue geubri lé Allah. Droeneuh nyang ka meungaku-ngaku Islam, na pernah ipoh igoe gara-gara Islam? Gohlom pernah. Bilal bin Rabah, icok aneuk batèe ipeuduek. Tapi bak babah Bilal bin Rabah, Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah, geudeungoe beurita peunyiksaan nyoe daripada Bilal, daripada Abu Bakar. Geujak Abu Bakar. Abu Bakar na péng. Geukheun bak tuan nyan, "Wahai tuan, nyan nyang ka siksa nyan Bilal bin Rabah nyoe. Nyoe. Lôn bloe keu lôn keudéh Bilal bin Rabah nyan jeuet." Geukheun di tuan nyan, "Hai, Bilal, bèk ilèe ka bloe, kujok mantong kubi keu kah, hana manfaat budak nyoe keu lôn. Hai, kubloe mantong 10 uqiyah, 10 boh keupeng méuh." Geucok mak, geujok 10 boh keupeng méuh, sak geucok. Geucok keupada Abu Bakar, geukheun lé keu tuan, "Wahai Bilal, hai Umayyah, tuan Umayyah, Umayyah bin Khalaf, deungoe keunoe beuh, nyoe pat Abu Bakar, ôn pat Bilal, ka lôn bloe keu lôn, dan mulai uroe nyoe Bilal nyoe ka lôn peumeurdeka." Geupeumeurdeka Bilal. Peue teuma keujadian mak, Bilal meurdeka. Watèe trok u nanggroe Madinah, lheueh geupeugöt Masjid Nabawi di Nabi Muhammad nyoe, geukheun lé sahabat, "Wahai Rasulullah, nyoe masjid ka na, soe bang nyoe teuk? Soe nyang hôi-hôi ureueng? Soe nyang meungumandangkan azan?" Maka geuteubiet su daripada Nabi, "Itanyoe ureueng bang ka na, hana payah mita lé ureueng bang." "Soe ya Rasulullah?" "Bilal bin Rabah." "Pakon Rasulullah? Pajan phon ka geubang?" "Ketika sedang disiksa oleh Umayyah bin Khalaf, dia sudah mengumandangkan azan dengan kalimat, 'Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad.'" Maka bak uroe nyan geuangkatlah Bilal bin Rabah menjadi daripada muazin dalam Islam. Muazin masa Rasulullah pertama sekali Bilal bin Rabah. Aneuk-aneuk muda, lakèe meu'ah. Aneuk muda-muda nyang galak-galak azan. Aneuk muda nyang jak-jak u meulasah jak bang. Aneuk muda nyang jak-jak u meuseujid jak bang. Peue teuma keuleubehan geubri lé Allah singoh. Aneuk-aneuk muda nyang galak-galak bang, nyang galak-galak azan, maka singoh akan geupeubaréh beusama Bilal bin Rabah. Nyan keuh ureueng nyan nyang hôi-hôi ureueng untuk tamong lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Lam donya geuhôi ureueng teumpat seumbahyang, uroe akhirat geuhôi ureueng untuk tamong lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Maka aneuk-aneuk muda lakèe meu'ah, ayo. Bismillah aneuk muda. Nyang na su-su bacut jak u meulasah. Nyang gak-gak su u meuseujid. Nyang hana-hana gak su bak balè beuet. Nyang hana-hana su, hana payah bang keudéh. Hana su, pudai abang. Paleng kureueng bang beujeuet. Jinoe meunoe mak. Itanyoe tameukawen di aneuk muda. Di aneuk muda jinoe kadang-kadang pih meunoe, meukeudroe hana leupah. Tameukawen, singoh lahé aneuk miet. Kuang. Akuang. Akuang. Ikheun di peurumoh tanyoe. Nyang meukawen 20 manyam meunoe. Ikheun di peurumoh, "Abang, anak kita udah lahir, abang azan lah." Paleng kureueng tabang bak geulinyueng aneuk miet beujeuet tu. Oh, aneuk muda ka. Nyoe ka baik bang. "Abang nggak bisa." "Apa juga abang bisa?" "Nggak bisa azan." "Nah, azan ya, BU. Abang dulu juara azan waktu SD." "Juara berapa?" "Juara dua." "Kan bagus suara abang kalau juara dua." "Iya, ya ikut dua orang cuma. Abang yang paling jelek lagi." Icok ibang kadang-kadang, meuibang hanjeuet. Nyan tapeugah pesta ubé raya, lhèe boh leumo tasi mak. Ka rugoe leumo tasi ibang bak aneuk miet hanjeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun buet peurumoh. "Abang, itu takbir." Ikheun di lakoe, "Nggak apa-apa, Dik, yang penting ada Allahu Akbar." Itanyoe kadang-kadang lakoe lakèe meu'ah. Oh, ureueng agam. Ureueng agam meunyoe peureulèe na wibawa i rumoh, sigoe-goe dong keu imum-imum i rumoh. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong, lakoe droeneuh tukang bang, na bangga neuh? Lakoe droeneuh na geujak jamaah, na bangga neuh? Banggalah Teungku. Meunyoe lagèe nyoe lakoe, na bangga neuh? Daripada lagèe jih. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Meunyoe lakoe tutoe ngon Allah, Teungku teutap bangga droe. Nya, tak beutôi lakoe nyoe mak. Na lakoe model-model meunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibang latang, gob bang. Igob nyan Teungku, até ka keunong su bang, ka keunong jakrong, ka lheueh manoe, keunong bajèe koko, keunong bajèe batik. Hayya 'alas shalah. Geucok honda geujak u meulasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka lheueh geutuwö seumayang. La ilaha illallah. Ka geudong likot imum. Meunyoe lagèe nyan lakoe ka bangga. Tapi na model ureueng agam nyang cukôp gawat. Asai ka geubang, ka keunong janduk. Lakoe gob, ijakrong. Lakoe tanyoe, ijandong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aléh pu meunuang nyan. Asai ka keuneungoe bang, ka keuneungoe jandong. Ya manok nyan. Sigohlom manok, tamong lam geurupoh manok ilée. Oh, geurupoh kaméng. Geurupoh leumo. Leumo dua boh sagai, itam saboh, coklat saboh. Igobnyan kulét geuitam. Jandong coklat. Asai ka geubang mugreb, ka lam leumo. Luk, luk, luk. Nyan kadang-kadang leumo-leumo peunasaran, soe abang nyoe ilée. Asai ka mugreb ka sajangkée keunoe. Ikheun bak leumo saboh teuk, "Bo." Nyan ikheun keudroe nyoe, lakée meu'ah buka. "Bo." Meunoe arti jih, "Soe nyan?" Ikheun lé leumo saboh teuk, "Bo." "Hana kuturi nyan." Ikheun lé leumo nyoe lom, "Bo." Man pakon keunoe sabe-sabe watée mugreb. Ikheun lé leumo saboh teuk, "Bo." Oh, ikheun lom nyoe, "Bo." Punyo leumo laén, biek laén. Nyan ban leumo. Di aneuk gobnyan, aneuk inong itanyong bak mak, "Mak, ayah ho?" "Ipat lam leumo sang." Yak jeungeut teungoh bang. Uroe ka seupôt bacut. "Mak, ka meutamah leumo tanyoe?" "Hana, aneuk, dua boh sagai, coklat saboh, itam saboh." "Mai coklat itam nyan." Nyan ayah keuh nyan. Tanyoe-tanyoe ka tahi leumo. Maka ureueng agam lôn peugah sigoe-goe jak u meulasah lakée-lakée bang. Daimum, bila peureulée rumoh daimum sigoe-goe. Idaneuh meunyoe lakoe daimum na banggan. Ya Allah. Nyoe ureueng inong lheueh acara nyoe geuwoe rumoh keu lakoe, "Bang, ilôn hawa kusingoh mugreb droen daimum sigoe." Keu lakoe. Keu lakoe pakon lôn? Hai ka na droe agam. Ang keuji kadang kah, pane mungken ku adong lôn na droeneuh. Aci kadang kah ban sigoe. Bék droeneuh dok. Pokok jih lam sithon nyoe kulakée sigoe mantong. Neu mak 18 thon na meukawen kan, kalau pernah droeneuh dong keu. Geujak mak singoh seupôt geukheun jih bak peurumoh. Lheueh geucok jakrong, geubuliek jakrong, enoh dibai jakrong. Geukheun bak peurumoh. "Dek, bagah-bagah jeuet. Meunyoe peureulée lôn dong keu bagah jeuet." Jak mak. Sab geudong peurumoh likot. Itanyoe meunyoe likot makmum ka meunoe likot, sof, rus dan rapat. Ka meunoe likot, ibu nyang kot. Likot bacut teuk, rus, rus, stop. Nyoe kupeuingat kah. Bék khém-khém, bah. Nyoe meunyoe teukhém kah, teukhém kée-kée nyoe. Nyan ban Teungku Imum. Ban geutarek. Allahu Akbar. Mugreb. Di ureueng inong likot. Geuneuk khém hana mangat nyan lakoe, han geukhém memang lucu habéh lakoe. Akhé buet lakoe geukheun. Ah, mak nyang ka geujok-jok ié panitia neukubah ié beuh. Eunteuk tameudoa ngon seulaweuet, tapeugét ié ubat. Hai, aneuk miet, ci duek beugét lé. Aneuk miet bèk jok ié. Keu nyan deuh. Allahu Akbar. Di peurumoh likot. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lakoe keuneuk khém, peurumoh keuneuk khém likot. Tapi trok bak waladdallin, waladdallin. Di ureueng inong likot. Geupreh di ureueng inong. Nyoe peue ayat dikheun lakoe kèe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Ka hana pat treun. Di peurumoh na geujak beuet-beuet keu di peurumoh, lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, lakum, lakum. Lhèe goe hai geupike lakum, lakum, nunggu takat di ureueng agam. Waladdallin. Ka Fatihah lom. Di ureueng inong likot, amin. Ka dua goe. Ma meunyoe nyan-nyan model lakoe lé neubang. Tanyoe meunoe ayah. Meunyoe sigoe-goe geuyue bang hana payah kheun qul ya ayyuhal kafirun. Qul huwallahu ahad mantong. Rakaat keudua ku, inna a'tainakal kautsar. Ma hana jeuet ureueng ku teubalek-balek lom. Qul huwallahu ahad lom. Man ku doa, doa mangat that. Neu mak habéh seumayang. Oh, lakoe, deungoe keunoe. Lheueh neudong keu imum, neukheun mantong. Astaghfirullahalazim, astaghfirullah, astaghfirullah. Lhèe goe. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma antas salam, nyan jeuet. Nyan hana jeuet keu. Cok doa lheueh laju. Doa nyoe ngon bahasa Arab, peue-peue sagai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ka jeuet nyan. Nyang bahasa Indonesia laju. Man Allah geuteupeue. Allah bèk lé bahasa Indonesia, bahasa Aceh geuteupeue. Tinggai meudoa, "Ya Allah, jadikanlah keluarga kami keluarga yang sakinah mawaddah warahmah." Di ureueng inong, "Amin." Tapi ureueng inong watèe geumeudoa peurumoh lakoe deungoe beugöt, lakoe paléh jih. Geumeudoa, "Ya Allah, jadikan keluarga keluarga yang sakinah mawaddah warahmah." Di ureueng inong, "Amin." Geutarék dua agam keu, "Ya Allah, neukalon peurumoh lôn." "Amin." Ancu, "Amin." Jameun tari jinoe ka lagèe nini pelet. "Amin." Maka jih neudeungoe-deungoe beugöt. Ilôn na pernah nyoe ka peugah-peugah cerita. Jak u Arab phon. Di Arab Teungku na saboh bukét nan jih Jabal Rahmah. Jabal Rahmah nyan Teungku teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Hinan mustajabah doa. Maka hinan kadang-kadang ureueng nyoe salah cit Teungku. Jak tuléh-tuléh bak batèe, meuseu kan lagèe lôn, tuléh nan, "Junaidi love Yanti," meuseu. Peurumoh lôn Yanti nan. "Junaidi love nyoe." Ituléh-tuléh di awak Indonesia. Nyang biasa tuléh awak Indonesia. Karena nan jih nan Indonesia, Sinta, Dewi, Sari, sigoe-goe Saritem, Sarinem, nyan pasti awak inoe. Tuléh-tuléh nan. Nyan hanjeuet. Hinan memang mustajabah doa mak ngon ayah. Jadi kheun lé peurumoh lôn. Kamoe duek lam moto. "Ayah, taék u ateueh nyan ya." "Peubuet?" "Ilôn keuneuk meudoa." Karena geupeugah hinan, geupeugah gurèe-gurèe nyan mustajabah doa Jabal Rahmah teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Dan nyang kah pura keuneuk meudoa. "Ilôn keuneuk meudoa cit, droeneuh beuseuhat sabe-sabe." "Am pulang keuneuk meudoa?" "Hai keuneuk meudoa cit droeneuh bèk icok igob." Nyan nyang meudoa jih. Itanyoe cit beuicok igob Hawa teuh. "Pakon bèk icok igob?" "Hai neujak dakwah sabe-sabe meurumpok ureueng inong nyoe, ureueng inong jih, bèk icok igob droe." "Oh, ka jeuet lah, Dek." Ék teuh keudeh, trok keudeh, ék geupeungeut di ureueng agam, lôn peungeut. "Dek, nyoe kon luwah nyoe. Nabi Adam watèe geumeudoa Siti Hawa hana sapat geuduek. Nabi Adam ideh, Siti Hawa ideh. Jih pih bangai, patéh ya duek keudeh ju." Imeudoa mungkin meunoe doa jih. "Ya Allah, neujaga lakoe lôn. Lakoe lôn jak dakwah tiep uroe bèk sampai lakoe lôn icok igob. Pulom icok di janda. Pulom janda bolong mungkin." Watèe nyan deungon musim-musim bungong. Ilôn Teungku, hinoe kuduek lagèe, kumeudoa cit, kupreh habéh doa jih. Peue doa droe tu? "Ya Allah, bèk neuteurimong doa peurumoh lôn." Nyan kali, ureueng agam. Hai, ureueng agam, beugagah bacut tanyoe ureueng agam. Beugagah, beugagah, lam ibadah beugagah. Jak beuet, jak beuet. Seumayang beuna. Dan wék-wék hana mampu api. Meunyoe peugah haba masalah politik, cit droe boi sa nyan. Masalah geuchik, gob jak geuchik droe nyang sibok, hana mampu api. Nyang meunyoe tapeugah jak beuet ka teungoh, tapeugah seumayang ka teungoh, meunyoe peugah masalah geuchik bak keudè, oh, gigé beurasa jih gila. Batuk-batuk peugah keu jih. Asai ka trok bak seumayang ka teungeut inan. Mak ngon ayah, mak, Bilal bin Rabah mengumandangkan suara azan. "Bang, neujok mic saboh." Neujok mic bak ureueng beuet. Bak ureueng beuet. Neujok mic bak ureueng beuet. Neupeudeh mic saboh bak ureueng beuet ju. Nyang toh ureueng beuet bunoe? Kaiwoe, bak protokol. Mana sampéng protokol nyang tuha nyang maju? Bèk, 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 bèk protokol. Nyang tuha nyan hanco, kon Bilal. Ka. Bilal bin Rabah tu, ateueh, peuleh lé mic. Nyoe nak peugah cerita, Bilal bin Rabah tukang azan. Meunyoe geubang Bilal bin Rabah, ibeudôh bulèe. Meunyoe ureueng deungoe Bilal bin Rabah bang, lakèe meu'ah, meurô-rô ie mata. Meunyoe ureueng bang geudeungoe Bilal bin Rabah bang, langsung trok bak Bilal bin Rabah bang. Pakon? Gèt that su Bilal bin Rabah. Nyan keuh nyan keuadilan Allah. Bilal bin Rabah itam, cukôp itam, tapi su cukôp gèt. Maka itanyoe geubri di Allah mak ngon ayah, na keuleubèhan, na keukurang. Meunyoe nyang cantik-cantik biasa cit kalon, agak-agak bangai bacut teunggik-nggik meunan. Nyang itam-itam, nyang kureueng-kureueng jelek bacut, nyang jelek-jelek bacut, biasa udép seutia. Maka ho ureueng inong lakèe meu'ah. Idanoe ureueng inong lagèe droeneuh aju. Hana payah na jéh-jéh muka, hana payah na operasi-operasi, peulom ngon operasi plastik, peulom plastik-plastik murah, hana payah keudeh mak. Pakon? Karena ilakoe tanyoe geukalon tanyoe menurut kecintaan masing-masing, maka cinta kepada geutanyoe. Nyang ka tumbon, bah beutumbon keudeh. Ureueng tumbon pih mangat. Ladôm na ureueng agam galak keu ureueng inong tumbon, hana galak ureueng inong pijuet, maka nyang tumbon lagot. Kon hana lom takalon nyang tumbon hana lagot, bagi keuneuk nyoe cok murah-murah, murah-murah, bèk, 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 tumbon that. Nyang tumbon na ureueng galak. Na ureueng agam galak keu ureueng inong tumbon. Watèe geuba bak honda, beumeucot honda meunoe. Nyang galak meunan-meunan. Na ureueng agam nyang galak ureueng inong pijuet, lakèe meu'ah. Na ureueng agam hana galak ureueng inong peujeuet, lagèe triplek keudong inan. Beu angén bam di rubah, beu angén bam di rubah. Hana galak ureueng agam. Na ureueng agam galak keu ureueng inong tari nyang cantik, nyang cantik ureueng inong galak ureueng agam. Peurumoh kèe cantik dah. Na ureueng agam nyang galak bu itam cit. Meunyoe hana itam, pulang jeulamé. Meunan cit ureueng agam, di ureueng inong, neukalon. Kadang-kadang kak nyan cukup tari, tapi watèe takalon lakoe sayang teuh. Pui meu'en dukon lakoe nyan. Meunoe dudoe lakoe nyang ikheun di aneuk-aneuk muda laén, "Hai, sayang that jih lakoe cukup brok." Bukan masalah brok, bukan masalah ganteng, tapi masalah cit. Meunan ka lheueh garéh di Allah. Hai. Nek miet nyoe. Pura sibuk dakwah kah. Lagi ada banyak le utang. Mak, nikmati saja. Yang penting lôn peugah bunoe syukur. Bèk gadoh taloh gob. Bahagia maséng-maséng geubri di Allah. Bèk gadoh tapeugah-peugah bahagia gob. Itanyoe kon hana bahagia, tapi kita tidak pernah merasakan kebahagiaan yang diberikan Allah kepada kita. Lôn contoh, ngieng. Tajak bak kafe Langsa. Nyang hai takalon lakoe gob ngon peurumoh gob romantis keudeh. Suap-suapan. Icok peurumoh saboh canca bu gureng. Ikheun bak lakoe, "Abang, suap lah." Itanyoe taduek iri nyoe. Oh, mai kèe hawa aku lakoe nyang model lagèe nyan. Lakoe kèe hana geupeurumoh teupeu pih. Bèk lé geusuap nyoe keudroe hana geupajoh, aduh, meurukok tapi. Tanyoe hana puas ya. Neukalon mak lôn peugah. Lakoe nyang sedang suap-suapan bunoe mak lakèe meu'ah lôn peugah, mereka baru bercerai dan baru rujuk. Ka 2 buleuen seungoh meucerai, mak. Maka paih taeu kayôh, paih rujuk. Itanyoe hana meucerai-cerai, maka biasa mantong lakoe teuh. Nyang peureulèe neupeugah bèk takalon gob bahagia. Na kalon rumoh gob raya tanyoe, ya Allah, iri teuh. Peue iri rumoh gob? Neukalon hana ngak jeuet ureueng kaya. Neukalon. Ureueng kaya kama bebe raya, meurumpok jareueng, leubeh gèt lagèe tanyoe, kama saboh ruang tamu saboh inong lipat-lipat. Pantang meubalek bulut ôk, nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Bahagia itu masing-masing. Na ureueng kalon meunoe, "Teungku, mangat that gobnyan ék moto." Hana mangat, Teungku. Teungku gobnyan mangat lam AC. Hana mangat. Tidak semua ureueng ék moto mangat. Yang mangat, walaupun ék Honda, tapi dia bersyukur. Neu mak, moto hana mangat. Na ureueng memang hanjeuet geusin AC. Asai ka ipeuha pintoe meuasé. Neu nyang intat linto mak. Di gampông nyoe na intat linto. Na nyang ék moto mewah, na peue hana? Nyang ék moto geureubak that likot. Nyang peureté hai that keunong angén likot keunong badai. Wum. Di peureté kak ni kak lamah nyan. Asai ka geuék moto that likot jika seunang. Kingkel. Habéh keripék gob bak jalan mak. Senang itu masing-masing. Jadi jangan mengukur senang kita dengan senang orang lain. Teungku Junaidi, nyoe lakèe meu'ah. Idaneuh leubeh bahagia watèe neuék moto atau Honda? Lôn bahagia watèe kuék Honda nyoe. Kok mangat watèe ék Honda? Nya, ha? Tajak meu'en ngon peurumoh, inoe iman. Tiga ucit puplueng. Tiga lom. Tiga lom. Hinoe culok jaroe. Sampai meucukek. Meunyoe ngon moto, lôn tanyong. Na jak ba-ba meunan. Na ureueng inong teugi moto gak mak sampai-sampai lakoe. Hana. Tanyoe beungèh-beungèh bacut ngon ureueng inong, ék Honda, tarif. Meusak-sak ureueng inong ku. Kheun di ureueng inong, "Alah, hai bang, hai peue dah ni, lé kagot." Ci nyoe ék moto ci rem tiga. Han beukah ulèe peurumoh buhan. Peurumoh deungon geuduek, hana geupakèk safety belt, hana geupakèk sabuk. Geurhem di ragam, ip, pung muka. Maka bahagia masing-masing. Santai-santai ni. Na di ureueng inong lakèe meu'ah. Hai. Di ureueng inong, watèe badan teumbon kaya. Ya Allah, badan lôn hana gèt lé. Hana payah yo tanyong bak lakoe. Bang, ni jaleh. Sikalon. Tajak binong. Gi lakoe. Okey, mantap. Beri cuti ke? Na model lakoe, bang, tajak binong. Bèk lé. Nyoe hai peugah pintoe tapi-tapi hala kah tapi kan. Na model-model meunan ni. Maka dia santai mantong lam udép nyoe. Hana peureulèe geulisah-geulisah that lam udép nyoe. Hana peureulèe beumeunoe udép, meumudeh udép, meumudeh. Nyang penting, hai, tanda-tanda ureueng bahagia. Bèk that tadeungoe su gob. Nyang penting, tanyoe bahagia ka sép. Ikheun gob, alah, kah teumbon that tukang seumajoh. Bah meunan, ikèe na pung pajoh daripada kah peujeuet lagèe triplek. Ha, ikheun gob. Tapi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mak, asai ka geubang Bilal bin Rabah, ibeudôh bulèe gob. Suatu saat, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabi geuwoe bak Allah. Nabi meuninggai, mak. Watèe Nabi geuwoe bak Allah, mak ayah meutuwah, Bilal bin Rabah geupeugah, "Ilôn han kutem lé bang. Ilôn hana lé kutem, Bang. Pakon? Dikarenakan rindu that lôn keu Nabi Muhammad, maka lôn han kutem lé, Bang. Maka lheueh nyan mak ngon ayah, Bilal bin Rabah tidak pernah lagi mengumandangkan suara azan sampai-sampai Bilal bin Rabah pindah ke negeri Syam. Geuminah u nanggroe Syam, han geutem lé, Bang. 2 thon i nanggroe Syam nyoe, Bilal bin Rabah geuwoe, rindu keu Nabi luar biasa. Geuneuk kalon rumoh Nabi, geuneuk kalon teumpat-teumpat nyang pernah geupiôh lé Nabi. Asai geurumpok mak teumpat-teumpat pernah geupiôh lé Nabi, iyup bak kayée pernah geuduek Nabi, teutap Bilal bin Rabah meneteskan air mata. Watée trok keunoe u Madinah, ikalon di gob Bilal bin Rabah ka geuwoe, ikheun di ureuëng agam, "Bilal, ka kawoe ah, nanti malam kabang lah, rindu that kamoe deungoe su bang kah." Kheun Bilal, "Han kutem ilôn. Lôn han kutem lé, Bang. Ka lôn kupeugah lôn han kutem lé, Bang." Iplueng ureuëng inong, "Bilal, ka kawoe ah. Kabang ikah ni malam sigoe beuh, kok rindu kamoe kah, Bang." "Bék, lôn han kutem lé, Kak Nia. Oh, boleh kubang ilôn." Geuplueng Hasan ngon Husin. "Paman Bilal, neubang lah. Rindu that kamoe keu kakek kamoe." "Lakée meuáh neuk beuh, lakée meuáh cucoe Nabi beuh, lôn kon han kutem lé, Bang. Rindu that lôn keu Nabi Muhammad, lôn han ék lé kubang." Geudeungoe di Abu Bakar, watée nyan Abu Bakar khalifah, geujak bak Bilal. "Bilal, na deungoe keu lôn?" "Hai deungoe Abu Bakar, na deungoe. Teumalam bang beuh." Gét. Man peukah hana geutulak Bilal. Nyang peubebas adalah Abu Bakar. Mugreb nyan ku geubang di Bilal bin Rabah. Phon geuucapkan kalimah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cit dek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pakai mic, ulang lé. Allahu Akbar. Bele, bele. Seupôt nyan mak, Bilal bin Rabah geuék ateueh saboh teumpat nyang manyang, geubang. Watée nyan hana pakai mic, malam nyoe pakai mic. Watée Bilal malam nyan hana pakai mic, ureuëng jameun hana pakai mic, bunoe geubang yue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Man jinoe pakon pakai mic aku? Aci teh bék pakai mic, sidroe seumayang deuh. Ujak bili ureuëng nyoe lôn lagée Bilal, hana pakai mic liang, sidroe seumayang inan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng mak teuiem gara-gara geudeungoe Bilal bang. Nyang teungoh seumampoh teugleng peunyampoh. Nyang teungoh magun teugleng beulangong. Nyang teungoh seumeurah teugleng ija. Nyang teungoh suet bajée nyang prai teugleng. Teugleng bajée. Pokok jih watée geubang di Bilal, teukeujot ureuëng mak. Geukheun lom di Bilal, Allahu Akbar keudua. Allahu Akbar. Beurangkat Bilal. Sahabat, ya eu patöh subang, paji bak Masjid Nabawi. Kaum sapat inam nadu. Geukheun lom Bilal, "Asyhadu an la ilaha illallah." La ilaha illallah. Ramé ureuëng rhot ie mata mak. Geudong tahe Bilal, 2 thon hana geudeungoe su Bilal ka. Geukheun lom, "Asyhadu an la ilaha illallah." Asyhadu an la ilaha illallah. Paham? Ureuëng geupreh-preh watée kheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rupa jih mak, lam seujarah geupeugah Bilal bin Rabah watée geumusu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hana trok bak sampai sagai asyhadu anna Muhammadar, teuklik Bilal bin Rabah. Kibang sampai asyhadu anna Muhammadar teuklik. Bagah ju. Amplop bagi dua ni, bagah ju. Asyhadu anna Muhammad. Hana diklik ke? Nyoe kupeugah contoh ilôn. Hai meunan lam riwayat geupeugah, nyoe lagée riwayat geupeugah. Meunoe geubang. Bak bantu ilôn. Asyhadu anna Muhammad. Hai, watée nyan ureuëng deungoe pih teuklik hana geukhem. Aci ulang lé sigoe. Nyoe beulagée suasana nyan. Teuklik, nondum teuklik, bah. Asyhadu anna Muhammadar. Nyang ka teuklik ulo-ulo. Mana na ureuëng klik? Mak, Bilal teuklik, mak. Meunondum ureuëng teuib. Na nyang kheun di likot, "Bilal! Kabang lom, Bilal! Ka lanjut, Bilal!" Bilal teutap klik. "Bilal, kabang aju Bilal!" Kheun Bilal, "Teungoh kuklik." Mak, sejarah mencatat, Bilal tak pernah lagi bisa mengucapkan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dikarenakan rindu kepada Nabi Muhammad, nyamban rindu Bilal bin Rabah. Tanyoe pane na, mak. Maka kiban teungku tanyoe jinoe, mak, meunyoe rindu keu Nabi, nyang pertama, beuleu-leu teungoh-teungoh tamagun, mak. "Ya Nabi, salam alaika." Teungoh-teungoh taseumura, "Ya Nabi, salam alaika." Teungoh-teungoh tajejang, "Ya Nabi, salam alaika." Ureueng agam teungoh geucék boh sawét, "Ya Nabi, salam alaika." Teungoh ceumeucah, "Ya Nabi, salam alaika." Teungoh seumula ureueng inong, "Ya Nabi, salam alaika." Lawét nyoe kon, teungoh seumula neukalon. "Hai, soe ka piléh geuchik kah?" "Ikei geuchik Gani galak ku." "Apa ma geuchik Gani nyan, ikei hana galak ku geuchik Gani." "Ilôn kan, ilôn galak ku geuchik nyang muda-muda nyan, toh nan geurah, nyang galak ku nyan, nyan beureh na beuet nyan. Geuchik Gani hana beuet paléh nyan." Gadoh dah peugah keu gob mak lakée mah. Mak ngon ayah sekalian, rindu keu Nabi ngon syarat pertama, banyak-banyak berselawat. Yang kedua, rindu keu Nabi, taikuti peue nyang geupeugah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teukalon mak. Termasuk di geutanyoe tapeugah rindu keu Nabi, sunnah-sunnah Nabi tapeuikot, sembahyang talaksanakan, beuet talaksanakan, keluarga tanyoe beugét-gét, gampông beujroh-jroh, bék sampai mak ngon ayah gara-gara mulod, gara-gara piléh-piléh geuchik, anco gampông gara-gara piléh-piléh geuchik. Maka lakée meu'ah, geuchik-geuchik nyang nam droe nyoe, bék jeuet keu provokator, bék jeuet keu peugah-peugah nyang hana gét, beugét silaturahmi tapeuudeb lam gampông. Keumuneng, Pak Geuchik, lakée meu'ah, pane boh KK, Pak? 200. 300? Isi aneuk tu sagai nah. Pane boh KK? Hana kudeungoe, 300. 140. Oh, kalau 150 boh KK, bék karu-karu. Biasa mantong. Maka tanyoe silaturahmi. Ureueng nyang gét silaturahmi termasuk ureueng nyang tamong syurga dan ureueng nyang telah mengikuti sunnah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureueng nyang paling jaga silaturahmi. Ngon soe teungku silaturahmi tapeugét gét? Ngieng keunoe mak. Nyang pertama ngon ureueng syik tapeugét silaturahmi. Nyoe lôn kalon mak di gampông nyoe geupeugah di ureueng nyoe keluarga-keluarga meunandum. Meukeluarga rot deh, meusilik rot deh, meusilik rot apa rot deh, meusilik rot meukawen rot deh, meusilik rot deh. Meunandum keluarga nyoe. Peue nyang karu-karu mak? Pakon hebat that piléh geuchik? Neukalon. Pakon Teungku Imum hana soe piléh lawét nyoe? Geuchik sabe-sabe piléh. Lôn muho nyang kutuho nyang meunandum. Hang kutem peugah inoe. Neukalon pakon galak that jeuet geuchik. Pakon ureueng hana galak jeuet Teungku Imum. Geuchik di gampông nyoe na pernah piléh imum? Imum tunyok aju, Teungku Imum droeneuh aju, droeneuh aju. Teungku Imum kheun habéh hang kutem piléh, droeneuh aju, droeneuh aju, droeneuh aju. Geuchik neukalon, gohlom habéh geuchik nyoe ka lakée piléh geuchik laén. Pakon mak? Kemah geuchik. Na nyoe, leueu mak beda geuchik ngon Teungku Imum. Geuchik na proyek-proyek, proyek nyoe, proyek jih. Teungku Imum hana. Teungku Imum pura proyek. Ureueng meuninggai. Ureueng meukawen. Nyang keu nyan proyek. Geuchik jak u Jogja, jak keunoe, jak keudeh, Teungku Imum. Jak u Idi nyang talinto. Nyang meunyo hana ureueng u Idi, hana jak-jak tho, mak. Hana teupeu pih. Geuchik preh, Teungku Imum preh-preh ureueng meuninggai. Nyan 2 buleuen hana ureueng meuninggai gampông, geuduek, mak. Ya Allah. Ya keu bak peurumoh. Hana jeulaih lagèe lawét nyoe deh. Pakon, bang? Hana ureueng meuninggai sagai gampông. Hana ureueng meuninggai, hana jeulaih gobnyan. Karena hana ureueng meuninggai, ka jeulaih gobnyan aku. Maka kadang-kadang trok ureueng jak peugah, "Engku, mak lôn meuninggai." Droe meukeun, "Alhamdulillah, rabbil alamin." Alhamdulillah, droe meukeun aku. Ya, bèk ilèe. Teungku Imum ada hana kupeugah. Meunyoe jeuet singoh-singoh bagi si, gampông nyoe peugöt semacam peraturan. Ureueng nyang seumanoe ureueng meuninggai peugöt tarif. Mungkin. Jinoe sidroe ureueng meuninggai seumanoe, padum geujok péng di keuluwarga. Ikhlas. Bèk ikhlas, kèh udeb. Meunyoe ikhlas, seumanoe keudroe. Cit teuh. Dosmir mantong na tarif. Honda 50 ribèe. Moto 100 ribèe. Moto truk 50. Lagèe moto lôn 40. Galak, ureueng meuninggai peugöt meunan, aneuk miet 30. Nyang bebe nyoe meuninggai. Meuninggai likot-likot nyan, inong-inong nyan, 60. Ka mubèe bacut. Meuninggai nyang tuha-tuha lagèe nyan, meuninggai nyang mak-mak lagèe nyan, tu 20. Meuninggai nyang sakét-sakét ka tuha-tuha, brat-brat, 300. Ureueng agam meuninggai nyang ka utong-utong keunong-keunong stroke 500. Pakon, ngeuri that teumanoe nyan. Ci peugah teuh lagèe nyan. Nyoe hanjeuet. Teungku Imum keudang-keudang mantong. Preh seumayang-seumayang jamaah nyan, geusyik mangat geujak lé keunoe, ka rapat lé keunoe. Teungku Imum geuduek keudroe. Maka sigaga bak geusyik pike-pike Teungku Imum, lakèe meu'ah. Jok péng-péng, cuma hana seungab Teungku Imum nyan. Mak ngon ayah sekalian nyang kumuliakan. Hai, silaturahmi peugöt lam gampông. Bèk beungèh-beungèh. Teungku, ngon silaturahmi, lôn peugah beuhe lôn peugah. Nyang putôh-putôh silaturahmi han tamong syeuruga. Soe peugah? Nabi. Nyoe bangga tanyoe, ilôn ngon sini nyan lhèe thôn hana peugah haba kan. Keu lom ilôn ngon si Ati nyan maté ma udeb peugah haba. Maté ma jih udeb peugah haba, maté ma jih udeb peugah haba. Pula maté ma kèe juga maté ma kèe. Bangga tapeugah bak gob. Ilôn kujak umrah ka dua goe, tapi meunyoe ngon teutangga sampoe rumoh lôn, maté udeb peugah haba. Mak, jangan sombong. La yadkhulul jannata qati' ay qati' rahim, tidak akan pernah masuk surga ureueng-ureueng nyang peuputoh-putoh dalam silaturahmi. Tidak akan pernah masuk surga. Maka malam nyoe lakèe-lakèe ma. Lakèe ma. Ngon soe Teungku silaturahmi beugöt? Pertama, silaturahmi beugöt ngon ureueng syik. Bèk gara-gara tanoh BO, bèk gara-gara pembagian harta warisan BO masalah, ka hana peugah haba ngon ureueng syik. Ingat, al jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga di bawah telapak kaki ureueng syik geutanyoe. Meunyoe hana syurga bak gobnyan, meunyoe hana geurela gobnyan, han meurumpok syurga geutanyoe. Ngon ureueng syik beugöt. Nyang keudua, ngon lakoe binoe beugöt. Ureueng inong, na peureulèe tamong syurga? Ngon lakoe beugöt. Aneuk, walaupun nyang model lakoe beugöt akai. Nyan nyang mat kunci syurga. Neukalon, neuteuek neuwoe rumoh gobnyan mat kunci syurga. Neutanyong beu, nak yakin. Meunan tanyong, "Abang, geupeugah Teungku droe nyang mat kunci syurga?" "Ha, ka teupeue keuh?" "Ka memang ka kuteupeue, tapi hana yakin." Lakoe nyan nyang mat kunci syurga. Maka ngon lakoe bèk jeuet ureueng inong neusyut. Ureueng inong toh neusyut Teungku, ureueng inong nyang durhaka ngon lakoe ureueng inong neusyut. Han geubijak tajak jih. Neusyut. Ureueng inong nyang hana takzim keu lakoe neusyut. Mai ureueng agam ku? Ureueng agam na, dayus. Nyang toh ureueng agam dayus? Ureueng agam nyang tidak punya rasa cemburu kepada ureueng inong. Peurumoh dong bak keudè, bak keudè, duek-duek bak keudè hana pakai jilbab. Teuiem-teuiem. Aneuk gobnyan ijak ngon agam, ibai cowok, teuiem-teuiem. Nyan ureueng agam nyan, bèk ilèe syurga, bèk syurga hana meurumpok. Itanyoe ngon aneuk ngon peurumoh beukreueh, beukreueh, beukreueh. Bèk yo keu inong. Nyang yo-yo keu inong koh keudeh. Koh jalan, peue urusan droeneuh? Nyang ngon ureueng inong yo, talo ngon ureueng inong, mentang-mentang ureueng inong P3K, tak pahami deh. Na 3 juta, di ureueng inong pih meunan. Na barô lewat P3K, lewat PNS, lewat P3K, keuluwa tu karaya tu wan ampu api. Pat teutap lakoe na, nyan lakoe nyan syurga ni. Meunyoe geukheun lakoe hana meusyurga. Ha, deungoe. Ureueng agam lakoe binoe beugöt-göt, jak bak jalan wék-wék mak-mak jaroe. Hana masalah. Yo latihan sedekah. Meungandeng-ngandeng jaroe ureueng agam. Mesra peugah haba. Ureueng inong pih peugah haba ngon lakoe lagèe nyan. Abang, ya meu'en ya, beumesra bacut. Di ureueng agam pih meunan. Ladôm na ureueng agam mak lakèe mah na peugah. Hana pupu ka beungèh. Hana pah-pah bak keudè, talo geusyik nyan. Gapo rumoh, bagi asai pungo. Trok rumoh hana pah peugah haba bacut ngon ureueng inong. Tatumbok ureueng inong, puam lé keunoe ureueng inong, klik lé, puam lé keunoe ureueng inong. Ilôn paleng hana galak keu lakoe model-model seumeupoh. Hai, lakoe nyang galak-galak seumeupoh jak keunoe, hadapi lôn. Empat na tuha peuet, hadapi nyang jih. Lakoe kuat seumeupoh, hana galak. Uroe nyoe teupoh, singoh taéh lom ngon teupoh, mangat. Lé teupoh taéh lom, mangat. Pampum-pampum teupoh, singoh dek keunoe siat-siat. Inoe keumah mata. Nyan takheun lom, lagèe bui ka, ngon bui taéh lom. Ureueng inong geukheun bui, makai deungon ho ureueng inong, asai geukheun bui keudroe, neuiem laju. Bui diam. Lagèe bui ka, nyan peugah haba ngon lakoe. Lhèe uroe peugah haba, neuiem laju bui nyan. Bèk peugah-peugah haba. Ikheun keudroe neubui. Singoh ka, singoh ka tuwoe. Geujak bak droeneuh, geupeugah. Dek, na kadoe gumbu. Beu jaweueb mantong. Bui hanjeuet magun. Neuiem mantong. Lusa geujak lom bak droeneuh. Dek, na geugeusok bajèe putéh lom. Meunoe neujaweueb, "Sejak kapan bui geumeusok?" Malam singoh, awaknyan neupeulikot laju. Péng eu bui nyan. Bui éh sabe-sabe peulikot. 5 minèt éh ka peulikot, ka lheueh malam, geucukéh lé. Cukéh bui inong. Nyang cukéh bui agam. Bèk neueu ada bui agam nyan. Lhèe goe geucukéh, baru neueu. Pura, bang. Na peureulèe ngon bui. Ah, beutôi. Bèk biasa. Keu meu'ah ureueng agam. Tanyoe agam tidak ada apa-apanya dibanding ureueng inong. Hai mak, doa lhèe droe ureueng inong mustajabah. Sekarang keunoe, hana geupeugah doa ureueng agam. Lhèe droe ureueng inong nyang mustajabah doa. Nyang pertama, doa mak keu aneuk. Nyang keudua, doa peurumoh keu lakoe. Nyang keulhèe, doa aneuk inong keupada ayah, mustajabah doa. Bèk neupiké doa ureueng inong hana mustajabah. Ban lheueh neupoh-poh, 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 neupoh-poh peurumoh, neuteubiet, meudoa peurumoh. Ya Allah, bri that geulanteue di lakoe nyan. Bri po ibu geude. Bai po bu nyang bui jih. Meunyoe meudoa bu ureueng inong lakèe meu'ah. Itanyoe mudah rezeki gara-gara doa ureueng inong. Na nyang kheun ureueng agam lah, "Ikah mangat ka duek-duek di rumoh tu." Ka kamoe duek-duek di rumoh, kamoe meudoa cit keudroe nyoe. Ilôn lôn peugah bak bunda, "Bunda, ayah pergi dulu ya." Ya, bunda doain ya. Ni mak peugah semoga sukses. Ayah hati-hati ya, nanti pulang hati-hati ya. Meudoa, "Ya Allah, jaga suamiku, banyakkan amplopnya." Cit nyan teuingat meudoa teubieng. Nyoe na ureueng agam hana yum, hana yum, hana yum inong. Lakèe meu'ah. Itanyoe beusaba-saba. Maka lakoe binoe beugöt lam rumoh tangga. Ureueng agam pih beugöt. Ureueng inong di rumoh meusolek-solek lah bacut. Nak kalon di ureueng agam. Mana anak? Ureueng agam meuguwoe. Ka teuduek lagèe nini pelet rumoh. Di ôk ka meujurubai, di bèe, masya Allah. Watèe geupeugah haba bèe gong. Ayo, watèe geupeugah haba di biar pui. Lagèe naga geupeugah haba. Nyang peugah di teungku lakoe lôn han geutem woe-woe sajan lôn. Geutem woe meukéng, geutem woe lagèe nyan. Anci teungku iteumô, anta duek tamanoe-manoe bacut, bajèe tasuk agak-agak seksi bacut, igoe tasikap minyeuk-minyeuk wangi taboh bacut, kalau bèe-bèe kama tasikap bacut, bèe-bèe kama taboh minyeuk wangi. Bèe-bèe kama bèe apék meunan. Teungku minyeuk wangi ka abéh pakai Baygon. Nak mangat bèe kama. Meunyoe lagèe nyan tapeugöt, watèe keuneuk teubiet, watèe geukheun, "Dek, lôn kujak bak keudè kupi cuba." Tadong bak pintoe. "Ayah, peuleuheun beuh, nanti bèk telat-telat ayah woe." Ék noe tasuk rok, bèk telat-telat ayah woe. Tatunyok siga keunoe. Nyan insya Allah, poh 10 keuneuk woe, poh 9 ka trok. Nyoe peugah ateueh ureueng agam lôn ka duek-duek keudè kupi, poh 3 baru woe. Han geutem woe, na hantu di rumoh ya. Mangat geuduek bak keudè ngon di rumoh keunoe. Oh, itanyoe ureueng inong pih meunoe ku ngon ureueng agam nyoe lakèe meu'ah. Kadang-kadang na sifeuet ureueng inong hana gèt cit, ureueng agam gèt cit. Nyan bang gua. Nyan dua. Cit ka geuteupeue dah duek keudè kupi, peue dah nyang lam pandai gua. Nyan dua bah. Ah, keudè kupi ku duek, ngon duek. Ngon calon geuchik. Calon geuchik dah. Tang talu je, calon geuchik talu nyang kuduek. Kalau baju bu. Kalau baju bu. Baju. Apa kan baju bu dua? Nyan di ureueng agam kadang-kadang hana galak modal-modal meunan. Bang gua ni keu mantap duk. Abang, jinoe endek. Hai, ku jinoe, mana udah ju? Apa dah, bah? Ada peugah-peugah abang duk. Dan dak peugah haba pih beusopan ngon ureueng agam. Nyoe hana, babak keudè deungon keudua ureueng agam teuh inoe. Bang, dua uloe lé. Kalau kupeugah dayeh na pajoh lé keudè. Di ureueng agam kadang-kadang malèe niku. Itanyoe meunyoe na ureueng agam teungoh na ngon-ngon niku, dia bèk rasa peugah haba. Tapeugah dia lagèe peurumoh, tahargai lakoe tu. Bèk sampai dia hana hargai lakoe. Ureueng agam nyang paling sakit hati, ureueng agam yang tidak mendapatkan penghargaan daripada ureueng inong. Maka itanyoe ureueng agam bah meunan keudeh keudroe. Hana payah taikat-ikat that. Teungku, ya teungku lakoe lôn icok igob. Soe keuneuk cok nyang model nyan? Tajok hai tueng lé nyan. Nyan, nyan model mantong keu cok, cok, cok deh, bèk, bèk. Kecuali lagèe nyoe, nyoe lakèe meu'ah peugah. Nyoe lagèe lôn. Mak, meunoe kuduek peugah haba droe. Meunyoe ureueng agam gèt akai, mak, adak tapeuleueh lam kawan ureueng inong, tetap setia. Meunyoe ureueng agam brôk akai, meunyoe ureueng agam memang gatai, taikat jaroe aki, mak, teutap geuteumé jak. Maka itu taserahkan mantong bak Allah, lakoe binoe beugöt. Nyang terakhir, mak, beugöt tanyoe lam silaturahmi ngon sesama tetangga-tetangga. Kak Ni rumoh nyoe, Kak Nah rumoh jih. Bang Leman rumoh nyoe ngon Bang Daud rumoh jih. Beugöt-göt akai, mak. Nyan taikot Nabi Muhammad. Kadang-kadang ini tapeugah umat Muhammad, tapi buet jiôh daripada umat Muhammad. Tapeugah droe taikot Nabi Muhammad, sayang Nabi Muhammad, tapi buet lam gampông, mak, jiôh that daripada buet-buet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe nyan nyang teujadi, hana mungken tanyoe singoh meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Neukalon, mak, geuhôi teungoh saboh-saboh. 5 minit teuk bagi hadiah. Tu beugöt. Lôn ka kuturi nyang keuneuk hôi. Nyan hai, mak. Geuhôi singoh. Muhammad. Muhammad. Geuhôi. Muhammad, droeneuh na seumayang, na neupuasa, na, tapi na buet-buet jeuhet lagèe. Memang na buet-buet lôn manusia biasa. Oh, meunyoe meunan. Soe Nabi droe? Nabi Muhammad. Geucok Nabi geubri syafaat. Ngon syafaat Nabi tanyoe singoh tamong syeuruga. Lakèe meu'ah, mak, meunan. Geusayang deungon Nabi pakon, na tameuseulaweuet, na taseumayang, na taibadah, walaupun kureueng-kureueng gét, tapi tateb ibadah keupada Allah Subhanahu Wa Taala, kareuna tanyoe hana mungken sempurna. Maka malam nyoe mak, lôn ajak sigoe teuk, hana guna neupeugét mulod, hana guna neumeukhaduri, hana guna nak kalon teungku-teungku. Meunyoe buet geutanyoe mantong brok lagée biasa, meunyoe até geutanyoe mantong brok, nyan hana guna. Maka mulai singoh beuna perubahan. Paleng kureueng tawoe nyoe mak, bék sampai lheueh dakwah Isya hana taseumayang. Ka cukôp rugoe. Lheueh dakwah singoh suboh hana tabeudôh. Lheueh dakwah teutab geujak ureuëng sampai rumoh. Ka dua thon na peugah haba. "Assalamualaikum, Ni." "Waalaikumsalam." "Ni, Putra." Nyan meunan. "Ni, kupeugah bak kah, na kadeungoe dakwah kah?" "Na, pakon?" "Geupeugah meunyoe ureuëng peuputoh-putoh silaturahmi hana tamong syeuruga." "Oh, kon kah mantong kadeungoe?" "Keu na kudeungoe, Putra. Mungken hana kujak, memang i rumoh kudeungoe, na kudeungoe ureuëng nyang peugah. Itu kunyang mangat peugah-peugah mantong, hana geutarasa lagée lôn rasa. Ni, bék kubeungéh droe keu lôn ni beuh, ka beumeu'ah lôn." "Oh, mangat that peugah, oke, oh, kah." 2 thon sakét até gara-gara kah, hana peugah. Hana peugah lôn kah. Bék meunan, bék kreueh that até kah ni. Keu kapeugah kreueh até. Até kah hana kreueh. Kah, carông that kapeugah gob kreueh, hana kreueh. Dawa. 2 thon kudeundam keu kah. Kupeugah bak kah, maté kèe bèk kajak. Maté kèe hana kujak bak kah. Maté mak kèe bèk kajak. I kah udép maté keuluwarga kèe bèk urusan i kah. Sakét that até kuteupue. I kèe rela hana tamong syeuruga tok gara-gara kah. Hana peue ya. Nyan model. Nyan habéh dakwah. Beuklam dakwah nyan keujadian. Sakét that até kèe kuteupue. I kah mangat kalakèe-lakèe wah mantong. Mangat kapeugah jok, kapeugah jép mantong. Lakoe kèe kacau i kah di peunan nyan. Bèk. Apa maah? Lakoe ka icok i gob, alhamdulillah, tarumpok lakoe lah. Lakoe laén. Ah, meunan keudéh. Nyan mudah-mudahan lakoe bah icok keudéh. Tameudoa peugah-peugah maté keudéh. Maka oleh karena demikian, ayo dengan selawat Nabi Muhammad, dengan tapeugah mulod, insya Allah singoh geupeutamong tanyoe lam syeuruga Allah. Gara-gara tameusapat malam nyoe, geutanyoe singoh insya Allah meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Mak tiep thon peugah mulod, tiep thon meukhanduri, tapi bèk tuwoe, tiep kali-kali geutanyoe berselawat kepada Nabi Muhammad. Ka sép mak ngon ayah, ilôn hana peugah-peugah haba trép, lagèe lôn peugah bunoe, ék 2 jeuem peugah haba 2 jeuem, hana leubeh-leubeh. Pakon? Kareuna tiep malam. Lôn tuan malam singoh, singoh beungoh mantong na dakwah, poh 9 bak MAN singoh, bak MAN di Aceh Utara. Peugah haba, malam peugah haba lom, peugah haba, peugah haba, peugah haba, sampai tanggai 20 buleuen 12, peugah haba sabe-sabe. Le that péng. Bèk urusan droeneuh péng gob. Makanya kadang-kadang hana sehat gara-gara ada pikir-pikir keu gob kan. Bèk gadoh nak pikir keu péng gob kan. Kah, adik nyang maju. Nyoe, Ron. Maju keunoe. Adik nyang bajèe putéh, nyang jilbab agak-agak pink, apa? Kuneng-kuneng. Maju. Maju, maju. Kuturi nyang hana peugah haba lôn. Abu, tapan 10 ribèe tu. Tanggong that. Meunyo hana lakèe bagi syiek that. Ilôn mak sidroe lôn jak lôn sukon. Nyoe abu nyoe ureueng Langsa mak. Kalon, Anduri. Ni kalon le. Anduri. Hana. Lôn sidroe lôn jak lôn sukon. Ka malam baroe ka hinoe. Malam baroe Aceh Teumieng mak. Nyoe abu ureueng Langsa. 30 ribèe mantong. Sini ke, nak duri? Na tom neujak u Langsa, bak Kuala, na pajoh mi. Bak WTC na neujak. Angko nyan po. Lôn ka kutoe soe meungon. Keunoe teuh jeuet ka. Na ureueng Langsa. Man nyoe dua sidroe Teungku, sidroe tawoe. 2 jeuem watèe lôn sukon insya Allah. Aneuk agam droeneuh. Ni na rodi. Ha, nyoe nyang paleng teuiep. Ha, kalon meunyeusal awak kah? Dua peugah haba, keu meuri wajah-wajah penyesalan. Baik duduk ka 25 ribèe. Ka berapa ka dok, heng, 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 dia nampu. Nodol. Ini saudara berdua. Dia hana teujalak awak peutoe ganteng-ganteng. Nyoe ganteng, nyoe tari. Nyan nyang cium. Hana peugah haba, hana peugah haba tari si. Soe nan droeneuh? Aljibran. Hah? Aljibran. Aljibral. Jibril. Jibril, ya ni. Nyoe soe nan? Syala Khairunisa. Syahna. Syala. Syala. Syala Khairunisa. Deh. Kamu kelas berapa sekolah? Kamu bahasa Indonesia apa bahasa Aceh? Bahasa Indonesia. Yang bisa bahasa Aceh? Bisa. Wajah-wajah Jawa ni. Nya, nyoe lagèe wajah campuran. Iji asai wajah Jawa mak, meunyoe campuran ngon Aceh ganteng bacut. Meunyoe Aceh tok ngeri that. Meunyoe Jawa tok ngeri. Meunyoe Aceh tok agak itam-itam bacut, idong mancung tapi. Ha, ureueng meuitam. Meunyoe Jawa, ureueng agak-agak kiban meunan, ha, idong fem. Ha, meunyoe lagèe nyoe ka Aceh Jawa. Ya, mamak Jawa. Mamak Jawa. Ayah? Ayah Aceh. Ha, neukalon meuri. Pulang meusu lagèe tanyoe, ayah Pakistan. Mak Aceh, nyan ganteng lom. Ha, maka lakèe meu'ah, meukawen jiôh-jiôh beuh Nabi, bèk toe-toe that meukawen. Bèk ureueng Putong keu ureueng Putong, hi ureueng Putong lom. Ha, paleng kureueng ureueng Putong keu ureueng Kemunéng. Hi lom, hi ureueng jih. Ha. Jadi bèk toe-toe that meukawen, jiôh-jiôh cut. Bèk meukawen toe-toe, mi habis meukawen toe-toe, jiôh-jiôh cut. Pulang meukawen ngon ureueng luwa, neukalon ayah Bangladesh. Mak Putô. Nyan hi Tamiang. Ha, neukalon, nyan tadi kelas berapa sekolah? Kelas 6. Kamu Aceh? Aceh. Meuri. Kada duri. Ayah Aceh? Aceh. Sini lagi dekat, enggak apa-apa, usah ada kawin. Ayah Aceh? Aceh. Mak? Aceh. Nenek? Aceh. Ya, pastilah. Kamu tinggal di mana? Di Putô. Kamu? Kemuning. Ha, kalau tak mesti di Putô, ada di Kemuning juga. Ha, kenapa mesti di Putô? Baiklah, na ureueng Kemuning? Angkat tangan. Eh, hai. Ngon peue jak ngon dapat? Saleuem keu Abi, bah. Singoh meupo Abi. Jom nyan watèe lôn tamong, enteuk lôn uroe Jumat keunoe lom. Di Aceh Tamiang. Meunyoe na watèe Abu, lewat saboh, bah. Atau tajak enteuk buleuen 7 watèe musém boh drien. Asai trok tengok sabe nyang na boh drien, na boh drien sapeue tan. Buklam tajak u Tamiang na boh rambot. Tajak keunoe sapeue tan. Iya kuah biar lakèe. Jadi meunoe. Kamu Kemuning? Kemuning. Kamu sama siapa kemari? Sendiri. Ayah mana? Ayah di rumah. Mama? Di rumah. Kesempatan lah. Kamu sama siapa kemari? Sama mama. Mana mama? Yang ini ya? Ayah mirip mama. Ayah ada pergi? Enggak. Kamu naik motor berdua? Kereta. Ya, motor. Kaji ureueng Aceh, tanyoe Aceh meunyoe Honda nyan kereta takheun. Ilôn na pernah ikhém awak Jawa, mak. Lakèe meu'ah kupeugah. I Jawa kereta, kereta apui. Watèe lôn trok Jawa, kukheun lôn, "Saya ke rumah nenek naik kereta." Balik bak umak naik kereta lagi. Itanyong jih jauh. Enggak, satu kampung. Lam até jih satu kampung kok naik kereta. Karena awaknyan pikir kereta, kereta apui. Ikei kupeugah Honda. Ijak motor bilang. Kamu sama mama? Siapa bawa? Mama. Ya udah. Kamu ada ngaji? Ada. Sama siapa? Sama Tengku Syahrul. Kamu? Ada. Sama siapa? Tengku Burhan. Kenapa nggak Tengku Syahrul aja? Oh, di tempat Abi ngajinya? Ya. Oh, Abi sakit ya? Iya. Besok kirim salam saya ya. Ini 30.000. Bèk keunoe kalon, nyoe kakak im ka. Bunoe kado karu hana mampu pi. Kado i, kado lah kan, kado lah kan. Ilôn lagèe aku menyanyi ni. Aku peugah haba bunoe. Ni 30.000 ya. Baik-baik ya. Baik-baik ya. Kamu kelas berapa sekolah? Kelas 6. Kelas 6 kamu? Kelas 3 SMP. Ureueng inong inoe bagah-bagah that tuha, ya kan? Pikir je pada kelas 5, macam kat kelas 3 SMP. Kamu habis ni masuk mana? Habis tamat SMP? SMA. SMA mana? Belum tahu. Enggak, SMA yang paling dekat sini mana? SMA 5. Langsa? Oh, hinan. Ke Langsa lah. Jauh? Oh, ya udah, Salim. Nah, jadi orang soleh ya. Jadi istri dia ya. Kalau peugah-peugah meunan, amin ka jeuet mah. Ngon peue salah man meunyoe jeuet? Sampai agam ngon agam. Mak neumat ié saboh-saboh sapo. Nyang na ié neumat ié saboh-saboh sapo. Nyoe tapeugah doa biôh. Nyoe taneuk buktikan bahwa seulaweuet keu Nabi Muhammad geupeujroh lé Allah. Bèk karu gara-gara ié. Pak Geuchik, ci tunyok jaroe siat calon geuchik nyang nam droe nyan. Ci tunyok jaroe siat. Nyang toh calon geuchik? Eh, pat saboh nyang bajèe putéh. Ka iplueng, eh? Nyang duek-duek inoe na calon geuchik? Hana. Tameulakée beujroh gampông, malam nyoe tameudoa, beureukat seulaweuet Nabi, tameulakée bék karu-karu, terpilih geusyik-geusyik nyang tem bangon gampông, geusyik-geusyik nyang tem peudong agama lam gampông, geusyik-geusyik nyang tem peudong syariah. Amin ya Allah ya Rabbal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allahu ya Karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina abwabal khairat wa abwabar rizqi wa abwabal quwwati wa abwabas salamati wa abwabal jannah. Allahumma sallimna wa sallim imanana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim qulubana wa sallim a'malana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim abna'ana bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil umurana wa umura abaina wa umura ummahatina wa khususan umura hadhil qaryah Peuto ma damatis samawati wal ard. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon ya Allah dosa-dosa kamoe ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon dosa dua ureuëng syik kamoe ya Allah. Ya Allah, meunyoe seandai jih ureuëng syik kamoe mantong udeb ya Allah, neupeumudah udeb ureuëng syik kamoe ya Allah. Ya Allah, meunyoe ureuëng syik kamoe teungoh sakét, neuangkat peunyakét ureuëng syik kamoe ya Allah. Ya Allah, meunyoe ureuëng syik kamoe ka muwoe bak Allah, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe ya Allah. Neupeutrang kubu ureuëng syik kamoe ya Allah. Ya Allah, neupeumudah rezeki kamoe ya Allah. Nyang jak u glé beumudah rezeki di glé, nyang jak u blang beumudah rezeki di blang, nyang meukat ya Allah beumudah bak laba, nyang peugawée ya Allah beumudah bak gaji. Ya Allah, neupeujeuet ya Allah keuluwarga-keuluwarga kamoe ya Allah, keuluwarga-keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Ya Allah, neupeujeuet aneuëk-aneuëk kamoe ya Allah, aneuëk-aneuëk nyang soleh solehah, aneuëk nyang berbakti keu Allah, aneuëk nyang berbakti keu Nabi, aneuëk nyang berbakti keupada dua ureuëng syik, aneuëk nyang tem peutimang agama. Ya Allah, neupeujeuet aneuëk-aneuëk kamoe nyoe ya Allah, beujeuet keu bijéh mata pada kamoe ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ya Allah beureukat seulaweuet nyang kamoe baca eunteuk ya Allah. Meunyoe na di gampông meutuwah nyoe ureuëng teungoh sakét ya Allah, neupeupuleh sakét gobnyan ya Allah. Ya Allah, meunyoe na ureuëng di gampông meutuwah nyoe teungoh geulisah susah até ya Allah, ya Allah, neupeubahagia até gobnyan ya Allah. Ya Allah, neubi ya Allah beureukat seulaweuet Nabi nyang kamoe baca eunteuk ya Allah. Meunyoe na di antara kamoe ya Allah nyang gohlom meurumpok hidayah ya Allah, neupeujok hidayah keupada kamoe ya Allah. Ya Allah, beureukat seulaweuet nyang kamoe baca eunteuk ya Allah, neupeutoe rahmat u gampông nyoe ya Allah, neupeujiôh bala daripada gampông nyoe ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beureukat seulaweuet nyang kamoe baca eunteuk ya Allah, neupeujroh gampông nyang meutuwah nyoe ya Allah. Ya Allah, padum-padum uroe nyang akan datang ya Allah, kamoe di gampông nyoe akan piléh-piléh peumimpin-peumimpin kamoe ya Allah. Harapan kamoe ya Allah, beujroh gampông kamoe. Soe mantong nyang teupiléh ya Allah, soe mantong nyang kamoe angkat ya Allah, beujeuet ya Allah geupeugét peurubahan keupada gampông kamoe ya Allah, geupeudong agama gampông kamoe ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beureukat seulaweuet Nabi ya Allah, neubi ya Allah ureuëng-ureuëng nyang teungoh meuputôh-putôh taloe silaturahmi ya Allah, beureukat seulaweuet ya Allah, beugeutem beugét-gét ya Allah, beugeutem meujroh-jroh ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mak ngon ayah nyang na ie neumat ie. Mak, tajak bak ulama-ulama, geurajah ie beuh. Nyoe malam nyoe, mak, geutanyoe leubeh 40 droe. Geupeugah lé Nabi, mak, doa ureuëng leubeh daripada 40 droe lagée doa wali Allah Subhanahu Wa Taala. Maka neukheun amin, mak. Peue mantong hajat, ya Allah, Ustaz, gurée, aneuëk lôn, ya Allah, kreueh that até, ya Allah. Jak beuet han item, neucok ie neupeujeuem, mak. Neuyue kheun seulaweuet lhée goe. Insya Allah, neumeudoa bak Allah. Ie nyan beujeuet keu leumoh pada até aneuëk geutanyoe. Ustaz, lakoe lôn peurumoh lôn sakét. Ka treb hana puléh-puléh. Neujok ie. Neupeujeuem ie bacut. Neuyue kheun seulaweuet. Insya Allah puléh. Geutanyoe kadang-kadang bunoe keu Allah hana yakin. Nyoe lôn peugah saboh contoh. Geutanyoe sakét ulée. Na ureuëng nyang puléh ngon stop kol, na ureuëng nyang puléh ngon prokol, na ureuëng nyang puléh ngon bodrek, na ureuëng nyang puléh ngon boredeksin. Pakon, mak? Sama-sama sakét ulée, tapi beda ubat. Pakon? Bak yakin, kon bak ubat. Kon ubat nyang peupuléh, kon menteri, kon doktor nyang peupuléh, kon rumoh sakét nyang peupuléh. Lagée aneuëk miet, mak, beumeucéh bak sikula nyan, nyoe bak sikula nyan carông. Kon, teugantung bak droe. Adak ijak sikula i gampông, nyang aneuëk carông teutap carông. Adak aneuëk miet meunyoe han item jak sikula, adak i kota rayeuk jak sikula, nyang bangai teutap bangai. Pakon? Bak droe meunan. Maka nyoe mak beujeuet keu ubat. I rumoh mudah that. Bék tanyoe bacut-bacut kali rumoh sakét. Bék lé bacut-bacut di Arab, Teungku. Tabaca bak media, di Arab nyan rumoh sakét seupi. Pakon? Ipatéh keu Allah. Geutanyoe keu Allah na yakin sagai. Nyang keudua, nyang keulhée lakée meuáh. Geutanyoe kadang-kadang leubeh tapatéh nyang hana geubi-bi patéh lé Allah. Nyoe lakée meuáh. Ban sakét ka tajak bak dukon. Ka tajak bak ureuëng carông. Peupuléh rot. Gobnyan pih teungoh sakét. Hana aneuëk, tajak bak gobnyan, gobnyan pih tan aneuëk. Jameun ék-ék dewan. Jak lakée bak dukon, beu-ék gobnyan. Meunyoe dukon ék geupeuék dewan, gob ék droe. Peue ka peuék gob keu dewan? Maka pakon ikheun dukon nyan ureuëng carông? Karena nyang jak ureuëng bangai. Jak peugah droe bak dukon. Hai mak, tameugantung daripada selain Allah, syirik. Yakin. Nyoe nyang peupuléh kon ie, Teungku, nyang peupuléh Allah. Tapi tanyoe beuyakin keu Allah. Nyan iman, Teungku, iman. Beuyakin di Allah nyang peupuléh tanyoe, kon ie, kon ubat. Lagée tapeugah bunoe, pakon peuet macam ubat saboh ulée? Karena yakin tu. Meunyoe yakin, na teuingat di jameun nek tanyoe. Watée sakét, tajak bak nek, sakét mata nek, geucok, Allah, Allah, Allah samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, dia puléh, puléh mata aneuk nek. Puléh teupakon, yakin tu. Geucok i babah nek geubôk. Yakin tu. Ha, maka nyoe meudoa biuk. Peue mantong hajat neupeugah bak Allah. Teungku neubi iron bacut tu, lakoe lôn hana puléh-puléh lé. Putra sakét, hana tem seumayang. Nyan bèk ya kuah ngon pluek neupeudu. Meunyoe nyan sakét. Nyan ka brat that sakét. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله سيدنا محمد وآله وصحبه. Lakèe meu'ah. Nyoe tinggai tapiléh geusyik nyang gèt mantong. Neu mak, kèe ureueng gampông nyoe. Meusidroe hana geubeudôh. Kon gara-gara lôn gèt peugah haba, peue peugah haba. Tapi memang gèt akai droeneuh cit. Galak, na ureueng beudôh. Na ureueng awoe, ureueng agam ipak geuduek ka bunoe ka geuduek. Pakon hana geuwoe? Hana geuwoe peurumoh lom. Nyang hana geuwoe. Neu ureueng agam ipak duek-duek jih, na meurumpok ié na hana meusaboh hana geuwoe. Maka lôn peugah geusyik i gampông nyoe tinggai menciptakan keamanan beugèt mantong, menciptakan stabilitas. Karena ureueng gampông ka gèt akai. Kon teupeu gèt akai ureueng gampông, kutu'oh lôn mak. 2 jeuem kudong gampông ureueng, kutu'oh teuh gèt akai, teuh brôk-brôk akai. Meu'en tunyok bak lôn, hai kuat tunyok nyan. Nyoe kutunyok leupah woe ndeuk. Terima kasih. 2 jeuem 15 minèt. Lôn tuan peugah haba keu droeneuh mak, mungkin na bahasa-bahasa nyang kasar, termasuk lôn kheun-kheun bui keu ureueng nyan, maka lôn lakèe meu'ah. Terima kasih atas segala perhatian. Lôn tuan lakèe meu'ah atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.